Šukar ake, pa kevale dikhutne, šukar alen ki amari panda jekh programa, tari Roma EU Web TV program. Me selamin kerav hem pozdravinava sa amare dikhutnen. Hem sar uvek, mislinava deka ka ovel amen jekh dosta šukar programa. Sar so već navedingjem ko reklame, deka ka ovel amen asavke da programe kote so ka kanina te oven amenge misafira manuša taro razno razna, neli, humanitarna organizacija, sar avdive soj tano, znači, i organizacija Na Hinen Korkori. Ka kerel pe lafi tari organizacija, kozom sar kerela buti, znači, organizacija, kozom vreme već kerena buti e Romenge, kole tane lengere o uslovija, kole tane lengere cilija, dali isi len uopšte nisave proektija, sar razmislinena, dži koga razmislinena pumare, te vakerav, proektija, znači, te vazden. Hem red reda javera bukja, sa akava ka ovel amen o šajipa te kera jekh šuži tema e lafencar, odnosno odola manuša kola so bešena pali akaja organizacija, sar soj o raja o Adnan Nasufi. Popendžarutno sar o hadžija o Adnan Nasufi, kova so isto ka ovel amenge akate gosti. Jekh baro pozdrav bičhalava dži ko Juza, znači Facebook Juza, šukar alen amenge mo phral, hem normalno dži ki i Džemila, Džemail Jonus, jekh baro pozdrav. Hem dži ko pozdrav sa bičhalaja normalno dži ko manuša kola so isto dikhena amen preko o javera platforme, sar so YouTube, Watch Party ili pa direktno tari amari Facebook stranica koja so te kod manuša i pa normalno te registririnen tumen, odnosno te, neli, te keren aboniran. Keda vakerava aboniran, onda mislinava ko odova te šaj te ovel tumen adava šajipa, znači uvek te pratinen amen ko amare programe, hem nesebično, znači, oven adala kola so ka abonirinen, ta bi te ova ki pobari brojka, adalea pomožinena iste portale da, normalno, te šaj te omogućina amenge te kanina poviše političaren, poviše, znači, ajde, eminentna manuša ka vakera, muzičaren, političaren, muzičaren, manuša kola so bavinena pe literaturaja, manuša kola so bavinena pe sportencar, hem red reda javera bukja, znači, akava tano o cili taj amari, te vakerav, proekti, kola so mangaja podarik te produžina le, nadinaja deka religiozna ke ma te bistrav i adava da, znači, sa akava tumen sebepi, sa dži kote tumen sien ko baro broj, normalno deka amen da ko tumare interesi keraja buti. Ake gare. Jekh baro pozdrav, jekh baro selami isto dži ki sa amare o dikhutne, a posebno sar so vakergjum, adala kola so mangena amen, poštujnena amen, kola so non stop i tano amencar tane akate, podržinena amen maksimalno, znači lenge keraja akala šuže programe maksimalno dovolka ko amare mogućnosti tane. Manglum te informirinav tumen jekh informacija, akava pretežno džala manušenge kola bešena ko Oberhausen, kote, znači, akatar i emisija, kotar i programa da, i ono studio isto prezentirinela pe. Znači, keraja lafi manušendar kola so bešena ko Oberhausen. Oberhausen, kola so phiravela o anav amari da organizacija, znači, Roma Integracija Oberhausen, pokaninava sarinen ki okolina Oberhausen, znači Mülheim, Essen, Duisburg, Düsseldorf, Bottrop, hem razno razna, znači, okolina Oberhausen, neka ovel lenge jekh jasno, deka trebola ola da te oven aktivna. Znači, akala programe so keraja da, keraja len isto manušenge soj tane avrijal, normalno tari akala gradija tari Germanija, ali keraja len adale manušenge kola soj tane akate andre. I za žal, mora te vakerav deka but hari džene lena peske adava vreme te oven jekh delo tari akaja organizacija, koja so phiravela Roma Integracija Oberhausen. Keda vakerava Roma Integracija Oberhausen, amen bizo pare keraja tumenge buti, amen bizo pare tumenge pomožinaja, jedino so mangaja te podržinen i organizacija, na parencar, na nisave materialističko bukjencar, nego ednostavno te oven prezenc. Značinela deka sar akana, jekh informacija isi ma te dav, koja so man posebno avdive nekako, ajde ka vakerav, iznenadingja ma. Iznenadingja ma taro amare manuša. Informacija tani akaja so ko Oberhausen, ko grado Oberhausen, znači Strömerstraße, prema Altstadt, marde amare čhaven nacistija. I na sijum sine uopšte informirimo akalestar, soske nikoj ni interesinda pe adaleske. Ko informirinela ma, informirinena ma o Germancija. Germancija kola so spreminena te kerel pe jekh štrajko protiv o anticiganizmus, protiv o fašizmus, hem protiv o rasizmus. Ake me ka sikav tumenge sar adava izgledinela. Znači, avdive so vikingjem o manuša, ka sikavav so uopšte na interesinela amen. Ake. Znači, akava tano jekh demonstracija ka ovel, ko 5.9. Znači, ko 10 o sati sabale, ko Oberhausen Hauptbahnhof. Kerela pe lafi amare čhavendar kola so marde, kola so khuvge sine tari strana e nacistendar. Nekoj ka vakerel pana ne, mo čhavo na interesinela. U redu, slažinava ma. Avdive šaj nane to čhavo, ama tajsa šaj te ovel to čhavo. Adaleske čhingarava sarinen, povikujnava sarinen. Te aven barem 1 sati, 2 satja, te oven ko adava demo, ki adaja demonstracija, manca barabar. 5.9., ko 10 o sati, ko Oberhausen, da bi te šaj te sikava jekh solidarno manušipa amendar, i te na dozvolina samo Germancija te ikljon, te borinen pe amenge. Amen ka beša khere. Me mislinava adava doboka sebično ne bi trebalo te zvučinel, akava, znači, apel džala pretežno manušenge kola so bešena ko Oberhausen. Apelirinava, znači, važna informacija, 5.9., ko 10 o sati. Neka javinen pe mange, ka dav len adresa, ko Hauptbahnhof, kedena pe otprilika računimo tano 500 džene te aven. Na Roma, nego ka aven Germancija, da? Ali barem te oven 10 Roma, ako na poviše. Akava, znači, udžarava sarinendar. Sarine kola so i tane, so bešena ko Oberhausen, te ušta hem te uključina amen ki demonstracija kola so kerela pe amenge. Germancija organizirinena akaja demonstracija. Adaleske zamolinava sarinen, koj ka dikhena akala video, slobodno len mancar kontakt, pišinen, ka oven informirime, hajde sikava jekh solidarnost. Adava tano jekh buti, jekh informacija, pre te amen te uključina amen akana. Znači, amare goste. Isi ma pana jekh informacija koja so sigurno dikhlen ko live-ija da, odnosno akana vikend so sine, sine amen jekh interesno tema, ko jekh seminari, kova so isto arakhela than ko Düsseldorf, bašo Bildungsberater, so već ake trito kvartali te vakerav, već džaja ko adava amare manuša, amare čhava, čhave, amare terne ili manuša, amare Roma, te šaj te integrinen pe, hem ujedno te dobinen da buti, kova so, neli, te oven ola da ko gradija, hem red reda javere bukende, znači, te oven isto ola da, te oven adaja buti, te ovel amen amare romane čhave, amare romane manuša, kola so kerena buti. Znači, adaleske borinaja amen, adaleske već akana, jekh selam alejkum, dži ko Miki Sulić, jekh pozdrav. Znači, amare Roma, borinaja amen 36 džene akana, već tano ko Bildungsberatung, te khuven ko asavki institucije državna kote so kerena buti, dali ka ovel AWO, dali ka ovel Deutsche Diakonie, dali ka ovel Caritas, dali ka ovel Rote Kreuz, dali ka ovel ko grado, ko Kommunen-Integrationszentrum, dali ka ovel ko Landesrat, dali ka ovel ko Jugendrat, nane veze. Znači, sa akava amen borinaja amen. E akana vikend sijum sine me da jekh delo adathare kote so keraja, znači, amare manušen ausbilden, odnosno sikavaja len ki škola, I mukljum, ine amen političarencar, kola so i tane lokalna Bürgermeister taro Düsseldorf, Ortsbürgermeister taro Düsseldorf, hem sine jekh taro Bergheim okolina Köln. Kote so pitanja ine o interesija pučle, znači, baši o Roma, kola programi isi len, hem red reda javera bukja. Znači, akava tano but važno, isto ko video šaj te dikhen adala manuša kola so razuminena germansko, ka dikhen odgovora, kola odgovora denge, znači, adala Bürgermeister, ko adala Veranstaltung. Čhavale, Romale. Me korkori na sijum nikoj ništo. Kerava lafi taro Oberhausen, okolina Oberhausen. Me ako borinava ma, borinava ma tumenge. Znači, me na lava pare nikastar. Pomožinava individualno, maksimalno. Hem na rodava da tumendar te kheden tumen. Ali mukena me barem solidaritet te počinav više te sikava, ko asavke demonstracije koja keraja. Muka amen solidarno te ova, te sikava manušipa, koja kerela pe lafi te dža ko biranje, znači te birina, hem mukljum informacije ko Facebook, kova so potrefinela e grado Oberhausen. Džanena kozom džene like kerde? Nula. Nula interesija ine. Me inum dosta iznenadimo deka amare interesija tane nula. Me na kerava mangi buti samo. Mora te džanav mo čhavo kaj džala ki škola kate ko Oberhausen. Mora te džanav dali mo čhavo isi le adala problemija ki škola. Mora te džanav mi romni koja džala ki buti dali isi la problemija. Mora te džanav dali man ka ovel ma problemija tajsa. Mora te ovav, znači, informirimo tajsa koj ka avela kate amen te vodinela amen ko Oberhausen. Kola tane programe taro adala kandidatija kola so kandidirinena pe. Štar berš. Soske mora uvek amen te dozvolina te bajrol nekoj vaver. Jekh primer ka dav tumen. Ka sikavav tumenge da. Me nadinava ma deka na ka lav tumendar vreme, soske osetinava potreba, me izvininava ma e Adnaneske, dikhava le, Adnan, odma ka dža mo phral ko live, muk man 5 minutija so mora te vakerav, te apelirinav dži ko amare Roma soj tane ko Oberhausen. Znači, ka mukhav tumenge samo informacije, te dikhen kozom taro AfD ko Osterfeld, ko Altstadt, Sterkrade, kozom džana kerena wählen taro AfD. Adava mukljum preko socijalna mreže, ma te našava vreme, slobodno dikhen ki mi stranica, ka dikhen procentualno kozom džene, znači, AfD već. AfD tano Alternative für Deutschland, adava tano jekh nacističko partija koja so birinela pe. Trebela te ovel amenge jasno. Ako ola avena ko Oberhausen, ola te vodinen. Me na džanava kozom amenge šukar adava ka ovel. Ako amen na džaja te glasina, adava značinela mukhaja lenge prostora, ola te pobedinen. Lengere glasija te džan. Sekaske pojedinačno apelirinava. Sar koj so mangela, isi le, znači, le isi le o pravo, leskoro pravo i tano ko komunalna izborija te lel than. Čim isi le akate jekh status, Aufenthalt, pa čak i Duldung, čim dodelimo leske o status, hem čim alo leske lil taro Bürgeramt, deka trebela te džal te glasinel. Adava značinela deka leskoro glaso i tano važno. Džan glasinen, bilo kaske, samo ma AfD, normalno. Džan ama glasinen te šaj te dikhen deka amen o Roma da siem jekh delo taro akaja, taro akava Gesellschaft, taro akaja zaednica. E, ako na keraja adava, dezinteresija isi amen. Na interesinela amen, nane politika, akava nane ništa vrska politikaja. Akava i tano jekh zadača amari, sar jekh normalno manuš kova so živinela ki zaednica, te džal te osigurinel pe štar berš te dikhel kase živinela hem koj ka kerel leske zakoni. Adaleske vakerava, hem povikujnava sarinen, kola so bešena ko Oberhausen. Najtikni publika isi ma taro Oberhausen, akava da te vakerav tumenge. Najtikni podrška isi ma taro Oberhausen, akava da te vakerav tumenge. Iako me bešava kate sar Oberhausen. Za žal, Oberhausen nisave interesi na sikavela adaleske, javno apelirinava tumenge dosta više adava, aven. Aven, tumenge borinava. Kate ki akaja televizija pišinela ili ki akaja organizacija pišinela Roma integracija Oberhausen, na pišinela Dortmund, na pišinela Düsseldorf, na pišinela München, nego pišinela Oberhausen. I adaleske smatrinava deka trebola da te la adava, barem te podržina amen jekh jekhea, a na samo ko problemija. Sergju, šaj te završine mange akava, Sergju, isi ma problemi. Okej, me pomožinava, bez razlika. Ali smatrinava deka trebola barem akana ko akala demonstracije, ko akala važna bukja te ova zaedno, jekh ekipa te sikava, znači te ikljova akate nesebično. Posle adava pale ka dža, pale amare bukja ka dža ka završina. Znači 2 sakja, sat i pol, 2, poviše nane. Te sikava deka tajsa te džav da me akate, te rodav da nešto taro državne institucije, te vakerav lenge, ama inem jekh delo akate, amen glasingem. Amen siem sine ko demonstracije. Sikadem, znači, solidarnost. Ako na keraja adava, sar tajsa me ka džav, kote inem amen aktivno. Adaleske izvininava so lelum tumendar o vreme. Ka dža odma amare programaja, manglum samo jekh tikno apel te da, hem ujedno, pa neputi adava manglum te sikavav tumenge nakratko so, znači, kote šaj te arakhen. Me nadinava deka adava brzo ka šaj te arakhav, te sikavav tumenge, znači, ni jekh reakcija, nisavi reakcija na sine, ko akala važna informacije. Ama jekh telefoni barem te vazdel nekoj te vakerel, abe, na svatinava, na haljovava, šaj li te objasnine mange? Ni adava da nane. Znači, nikas na interesinela o maksumi lesko tajsa kaj ka živinel. Ov kaj ka živinel. Za žal, pale vakerava, nadinava deka ka arakhava adava sigate, te objasninav tumenge. Znači, nane te objasninava akana o delja, samo te dikhen kod sostar kerava lafi. Znači, džan nesebično, dikhen o svest i, znači, i amari nacionalno svest mangava samo te vazdav više, dosta siem sine jekh jekheske akava protiv, dosta živindem sebično, dosta dikhlem amare interesija, akala da tane amare interesi, soske amare maksumengoro životo katar i tano. Hem amaro da životo i tano važno. Ka džava akana, samo ka sikavav tumenge nakratko. Me izvinava so lava tumaro vreme, odma. Ake, sar so dikhena, akala tane informacije, znači, sar so pišinela već akate, Integrationsprofil Oberhausen. Znači, ako džana podorik, akate i tano sa jekh dijagram. Čhivdo procentualno kaj siem, so siem, so udžarela amen, kote nalazina amen akana, kola i tane amare ambicije, so mangaja te promenina sar Roma, hem red reda javera bukja. Sa akate informacije muklum tumenge. Man koštinela ma akate informacije otprilika sati, ponekogaš satenca bešava, dži kote tumenge rešeržirinava i tumen na interesinela tumen ni adava. Znači, žalosno. Ake gere. Jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne, jekh baro pozdrav, ake, dži ki amari isto kolega, i Edi Statman, pozdrav, i dži ko lakoro da gospodini. Jekh baro pozdrav dži ko Miki. Jekh baro pozdrav dži ko kako Irfani, dži ko papo Sebo Italija. Baš agjaar da trebola, svaka čast. Glasinen kaj so sien, interesinen tumen, so ovela tumare maksumencar, so dela tumen i politika, džan, glasinen. Barem adava, ne moraš tumen te bavinen tumen politika, nikoj na vakerela tumen politika te bavinen. Me da na inum političari, ni me da na bavinava politika. Ali ko kerela pe lafi taro nešto, kova so, znači, me maksumeskoro ili me maksumengoro interes trebela te ovel 4 berš ili 8 berš, znači, trebela adaleske te interesina. I nekoj koga čhivela plus informacije dela ma preko socijalna mreža, adekvatna ili informacija, pa najhari tano nešto so te čitina, nane potrebno ni te rode, me tumenge samo kao. Čitinen, dikhen, informirinen, pučen. Znači, Ake jekh baro pozdrav dži ko o mo phral o Juza, pišinela: pozdrav sarinenge, Sergjo, ama solidarno trebela te da le ko celo NRW. Geda džana o Germanija so dena amende, so amen o Roma na siem sikle te dža ko demonstracija. Hajde Romalen, ušten taro tumare stolica, Rom za Rom. Tačno. E, ako na ušteja, so rodeja, našti te rode ništo. Tamam, tu ka živine tu životo sar mange, ali trebela te džana, znači, sar so udžarela amen. Adaleske vakerava svesno sarinenge. Ušten šudre šerencar, dosta više tumare stolicencar, dosta više, isi vreme hem stolicenge, hem habaske, hem pibaske, hem bijavenge, hem sa. Me inum jekh manuš kova so isto mangava sa akava. Ali na sminava te bistrav isto me obvrske, kova kerela pe lafi taro biranje, taro asavke važna lokalna, znači, biračka stavija. Mora te da, mora te interesinel ma adaja programa, koj so ka vodinel, kaske te glasina. Sarine dobingjen, koj so na dobingja, slobodno neka javinel pe mande, ili isi le pravo te javinel pe direktno ko Bürgeramt, i te rodel te bičhalen leske, znači, jekh Zettel, kote so šaj ov da te lel than ko biračko mesto. Ko izbor. E. Ake o Juska pišinela, jekh baro pozdrav dži ko Juska, vakerela: Selam alejkum, Sevil, bravo, Sevil, akava i amari interese, sabene rodena nešto te dobinen, ali na mangena ništo te keren. Momentalno ka oven glasanje, informiren tumare programi e partijengoro, hem džan te glasinen, ma dozvolinen aver te odlučinen tumenge. Džan te glasinen, te na muken te avel i AfD partija ko parlamenti. So amaro pasivnost, on džana nankle samo agjaar. Baš adava, sar so vakergjum. Koristime, amaro pasivnost koristinela nekoj ko aktivnost. Znači, amen dži kote siem pasivna, o AfD džala poangle. O AfD ako avela. Čitinen lengere programe, čak na mangava te izrazinav ma akate. Čitinen lengere programe so kerena amenca, so ola mangena. Kol tumenge jasno deka amen mora, akana više svest, amari nacionalno svest, mora te rastresina la tari godi. Mora, znači, e frte, amare godi hari te rastresina la, te ušta. Ništo na koštinela, 13. septembar, džaja, potpišinea, čhivea to glaso, čitine i programa kaske mange te glasine, džaja glasine i to e to. Adava i tano sa. Apelirinava dži ko Dizeldorf, amare manušenge. Ko integraciono rat kandidirinela pe amaro romano manuš. Ki lista. So mangena panda? Pa džan akana glasinen adale manušenge. Izvini. Zvučinava akana, na džanava. Ama džan glasinen adale manušeske, amaro romano. Džan glasinen leske, den le podrška, neka džal ko integraciono rat. Neka ovel tu jekh Rom. Te interesija te zastupinen le adari. Keren adava. Ako na džanena sar, javinen tumen, ka da tumen informacija. Amen ka kera kate programe, ka vakera tumenge sa, sar ka objasnel pe tumenge, koj smenela te džal, kote sar uopšte glasinela pe, nane nisavo problemi, nane ladžal. Javinena pe mange nisave, abe, dobingjum nisavo lil, ko zatvor li trebela te dža? Nane te dža ko zatvor. Adava i tano glasibaske, dža glasi. Esselamu alejkum, pir baba. Jekh baro pozdrav dži ko Sebastian Adem. Ake. Ajde te počina amen amare programencar. Akava samo mangljum te sikavav tumenge, znači, khuven andre mande ki stranica, dikhen akala, dokolku isi tumen pučiba, pučen slobodno, znači, ma dozvolinen o AfD te džal uopšte angle. Ma den e AfD-ske prostor te šaj ov te širinel pe poviše, soske verujnen deka nane te ovel amenge šukar. Ake, akava najiskreno vakerava, bizo materijalna ili na džanava savi interesi, ama nane ma nisavi interesi. Nego mangava te na dozvolina amen o Roma akate. Marde e čhaven, to e to. Završimi buti. Nikoj na interesinela. Žal. Nemcija javinena pe mange, em vakerena mange. Adaleske apelirinava sarinende, znači, 5-ti, pa nekudi, 5-ti, 9-ti, subota perela ko 10 o sati, sat vreme, sat i pol vreme, aven ko Hauptbahnhof, adate ka arakha amen, zajedničko te demonstririna, me ka kerav lafi, ka ikljova adate, ka ovav, znači, adava kova so ka kerav lafi, oven adate, podržinen, te sikava, znači, jekh solidarnost amaro e Romengoro. Deka amen siem isto akate em svesna te ova jekh delo taro akava, taro, znači, tari zajednica kova so borinaja. Ajde. Dosta kergjum lafi. Me ka dža podorik, već izvininava ma e Adnaneske. Selam alejkum, hodžam. Te vakerav ili? Izvini, me but izvinava ma so tut akana zadržingjum tut hari. I nema potreba, pošto ima nese informacije kola so mangum te spodelinav amare manušenca akate, ake te koristinav isto i šansa deka i amenda akate Adnanea, hem vavere phralencar, već pokušinaja, neli, si amen isto projekti kola so mangaja akate te kera amare Romenge, na džanava dali mangaja te okolina ili na, adava ka mukav Adnaneske, ov trebela te korkori, soske ov i tano adava inicijatori kova so mangela ine akava te kerel pe, ake me nudinum mi podrška, mo pomoć kozom so šaj te pomožina, nadinava ma deka Allaheskere anave ka ovel. Ake. Jekh selam alejkum. Alejkum selam tuke, alejkum selam sa e phralenge kola i tane amen. Inšallah, Devleso rahmeti, Devleso berećeti, neka ovel upro sarinende. Inšallah, Del ka mukel po rahmeti upro sa akala phrala hem phenja so šunđe tut, te haljoven tut, so i tano najbitno. Inšallah. Ti kamera čili? Adnan, dali šunea ma? Ja, zvoninđe man ko telefoni. Akana u redu? Sevgül, šunea ma? Halo? Me šunava tut, Adnan, dali šunea ma? E, akana ja, u redu. Zvoninđe mande ko telefoni. Dobro, okej. Te nastavinav, znači, mangava te phenav, but šuži informacija dinđan, inšallah ka haljoven sa amare phrala hem amare phenja, celo vreme da me šunđum tut, but šuže lafija, pa inšallah hem tut o Devel ka nagradini tut, ki tli namera, šuži namera, so ađahar jekh, te phenav, šukaripe misline amare narodose, ali but šužo lafi vaćerđan, valjani već jekh puti svako jekh manuš korkori peste phenel, me jum Rom i me valjani te uštav ko pre, te podržinav odova so valjani te podržinav. Nane potreba više te beša. Bešljam, dok bešljam, te phenav ine, dok sučam, sučam, akana valjani već te ušta hari, te mrdina i te osvestina amen, i te phena prvo šućur e Devlese so ače mukle asavke čhaven sar tu, ili pa pana kobor isi amen asavke čhave so bavinena pe za amare pravija, akava i tano za amaro šukaripe, to jest za amare čhavengo šukaripe, da, kobor i tano amenge šukaripe, anda pošukar za amari pozadina ili idnina, te phenav, so avena pala amende amare maksumi, amare čhave, za te ovel len lengere pravija sar svako jekh aver, kova i tano sar jekh nacionalna manjina, akate te phenav ki Nemačka ili pa ki Germanija, but i bitno akava, but i važno i tano akava, sar na anglal, ka khuljav samo harica kratko, Sevgül, ki ti tema, šaj ka dosadinav tut ili pa e publika. Ko niso slučaj. Slobodno. Me dikhava, to ćeribe lafi šunđum, i me so dikhava akate najbitno soj. Man te pučljan akana, nani, me živinava ko Gladbek. Savi partija valjani te glasinav, koj tane za amare pravija, ko borini pe za amaro pravo, kate te mangava te phenav, pošto amen jam jekh nacionalna manjina. Veruj ma, Sevgül, pojma nane ma. A realno, realitet. Dali akava nane žalosno? Vallahi žalosno. Sose phenava žalosno? Isi manuša kola i tane ko grado, isi manuša kola i tane za integracija, ili pa isi manuša kola i tane za amare, te phenav, nacionalna manjinska prava, amen ništo na džanaja, dok avera manuša iskoristinena, sar primer, bez veze šaj ka šunđol, mangava te phenav, sar Khoraja, ili pa sar gadže andi Srbija, sar manuša andi Hrvatska isto, ili pa anda avera eks-jugoslovenska thana, o manuša stopostopno džanena pumari buti, ili pa džanena pumaro pravo sar te iskoristinen. I odolestar da posle isi lengere manuša ko bare funkcije, sose e podrška avela ando narodo. But šužo lafi vaćerđan, valjani da više te uštel pe, hem te podržini pe celokupno akava tumaro ćeribe buti za amare pravija, hem za amare pravija, te phenav, amare čhavenge so ka aven pala amende. Pa inšallah, Devel ka ločhari sa tumen kola jen ko akava pravco, kola ćerena akaja buti, hem Roma, sarine so jam, valjani akalese te da piko. Amin. Ujedno povikujnava, akana pučle, akate jekh phralja pučle, akana našti tačno dikhava, dali šaj Gelsenkirchen. Sarine šaj. To anav Rom li? Oje, šaj, bujrum. Znači, peti, deveti, čim sian Rom, ava. Bez razlika, me sium hari, akana normalno deka apelirina poviše Romenge ko Oberhausen, soske ola i tane dezinteresirime. Total dezinteresirime. Znači, nula reakcija. Pišinea lendar, vakerea lenge kozom infekcija isi, kozom i tano opasno o virus, abe ne interesinela. Ake sekoja dujto, trito, pandžto dive bičhalava, znači, aktuelna informacija, kozom i tane, so i tane, abe nikaste ne interesinela. Hajde muk adava. Akana okola bičhalaja lenge celo kova, znači, me bešava po 3, 4, 5 sakja, rodava, rešažirinava, bičhalava lenge, abe nijekh reakcija nane taro Oberhausen. Pa te gradoske kerela pe lafi, tajsa to maksimi šaj to potrefimo adaleste. Tačno. Aman, aman. Znači, bez razlika kote sien, dali Gelsenkirchen, dali Essen, dali, nema veze kote. Znači, čhiven tumen ko autija, aven, sati, duj, hem ujedno ka upoznajna amen, hem ujedno ka ova me adate, ake povikujnava javno sarinen, bujrum, aven, Adnan, aven, Inšallah. Ked ko jekh auto, čhiven tumen, 10 sati, hem ka pija amenge po jekh kafa, hem ka beša ka upoznajna amen, hem ka kera amenge lafi, muabeti, hem ujedno normalno nešto ka kera amare manušipas, ka sikava, znači, jekh šukar delo amen. Apsolutno, ka mothava sar najmlađi jekh šukar slika, ka prezentirina amari romano nacionalitet ili pa ka mothava amen o Roma koj jam. Pa normalno, zname kaj kera palal, znači Roma te dikhel, celo sveto te dikhel, ko en 500 džene te dikhen, znači deka Roma siem palal, deka amen siem Roma, borina amen za anticiganizmus, borina amen za diskriminirung, borina amen te amare maksime te dobinen šukar thana, bukja, te oven ravnopravno sar avera nacionalitetija, ma te vakerel tut khora i čingene em te frdel tut. Ili so to anav i tano, a sa tu Germanci ma te premenel tut ki buti. Znači, sa akala i tane o teme kola so mangava te sikava, ama mora pokret te kera. Ako na kera akava džabe. Inšallah, Devlese izine, Devlese. Me izvinava, i tema na sine akana daja, sar so vakergjum, me ka kerava akalestar, znači, poviše programe, akana do 13-ti ka dikhava so šaj poviše te khuva, te informirina amare Romen, te džanel pe sar, znači, manuš, sar funkcionirela asavko jekh biriba, kote trebela te dža, kola pravi isi ma, sar te čitinav so vakergjan tu, sar šaj te džanav koja partija mange najšukar i tano, znači, khuven ko adala stranice, Grüne, SPD, Linke ili pa CDU, znači, čitinen lengere programe, sa i tane ko lengere stranice već navedime, germansko ako džanen, čitinen, ako na džanen, prevedinen čhavencar ili kolencar, znači, te ovel tumenge jasno sostar kerela pe lafi. I adava kova soj tumenge najšukar, so mislinena deka najbolje o interesija tumare ka zastapinel, znači, leske džaja i leske, kova kerea, dea to glaso. To je to. Ništa više, nane ni but ni pohari. Inšallah. Nego te ava ko amaro tema koja so, znači, već počmingjem. Agjaar, Hadži Adnan, Na hinem korkori. Prvo, o anav Na hinem korkori, normalno, asocirinela ko adava deka na sien, znači, amare Roma nane korkori, nego isi nekoj kova so pomoži. Apsolutno. Odova i tani Verovatno, adava tani i asocijacija koja so tumen biringjen togaš. Tačno, tačno. Odolestar da avela anav, i odova i te phenav, dela jekh motivacija ili pa te phenav dela jekh pozitivno energija ko amaro narodo, jer amen tada keda formirinđam, te phenav, e organizacija, i sar ka ćera, nali, o anav e organizacijako, i amen aljam dži akava, i dikhljam da i šukar šunđola, prvo šukar šunđola, o dujto, o anav da birinđam te džanen amaro narodo, da isi len podrška, da nane i tane korkori. Ađahar šaj te. Da, da. Interesno, interesno i tano, normalno, sekoj jekh anav da kova dela pe, znači, tano razmislimo, te šaj manuš te identificirinel pe adaleja, znači, najpotrebno but te pučel, keda čitinea o naslov Na hinem korkori, mange sine jasno deka adava asocirinela ko manuša kola so i potrebno lenge, znači, najosnovno bukja, lična higijena, adava so najpotrebno, na kera lafi taro luksuz. Ja, apsolutno, apsolutno. Najpotrebno nešto kova so, znači, ko čovečko pravi isi. Man isi ma jekh slika kate palal. Ake, ake, otprilika te šaj te džana, znači, sar otprilika živinena kala maksamije, ili te vakera adala korore manuša kola soj ko amare područje, za žal. Amen, mada isi ko celo sveto, ali ake amen poviše normalno bavinaja amen amare thanendar kotar so ale. Inače, tu si angilansko, ako šaj korkori tutar nešto te vakere, Adnan, prezentirin tu, koj sian, so sian, sar aljan dži ki akaja organizacija, so anda tu adava te ove jekh delo akale organizacija, koj adava so, znači, akaja organizacija te treba akana sozdajndala ili gradindala, ako šaj nešto pobolje te kera lafi. Šaj. Man dosta džene pendžarena ma, znači, mo anav tano Adnani, inače jum rodom gilansko. Ki Smederevo ujedno da isi amen čher, ki Smederevo da živinaja te phena, pošto jum gilansko poreklo, 10 beršencar avaja dži ki Smederevo preselina amen, ja, odotar avaja za, te phenav, za Nemačko ili pa za Germaniju, ja kate upralo 20 berš te phenav akana sar živinaja. Da. Sar aljum dži ka akaja, te phenav, dži ka akava čeribe buti organizacijaja. Sevgjul, mora te ovav realno ko akava pučibe, pošto pučljan ma, me ka odgovorinav, inšallah. But phralja džanena, em tu korkori džanea da me povezimo jum le džamijencar but berša. Znači, dosta dugo vreme jum le povezimo ko džamije, dosta dugo vreme bavisajlum, te phenav, ko džamije, ko nesave asavke pravcija, na direktno sar ki organizacija, ali sar primer, kurbanja, asavke akcije i red, red. I 2018, dok o čhave 2017, tačno andi Gilana počminena te čeren buti, te phenav, čorolenge. Samo tada so ine, ine i tani jekh grupa pobari, koja hine la anav Aver. O anav lakoro hine tada Sadaka, Allahese ko anav. Ađahar ine ko dova vreme organizacijakoro anav čhivdo. Ali me avava 2018 ki grupa. Ko odija grupa, koja ine la anav Sadaka, Allahese ko anav, na? So desini pe tada 2018, tačno ko Ramazan, tačno Ramazanea, keda me aljum e čhavencar ko kontaktija, tada desini pe ko masek Ramazani, počminđe te čeden pe o sadakatul fitre, i red, red, i te organizujni pe, te planirini pe. Me mora te ovav realno, mora te ovav harica realno, ka čeren mange sarine prvo phralja halali, sa so ine tane ko dova vreme ki organizacija, ka rodav lendar halali, ko asavko način so ka čerav lafi, me man na dikhlum nikada da jum odobokha džando ili pa da jum odobokha te phenav učimo, ali kobor o Allah dželle šanuhu dinđa ma odova džandipe, ma odova te phenav praksa so ine ma, dikhlum te ukoristinav ko pozitivno način, uvek em ujedno da olencar. I tada dikhava, Sevgjul, da olende falini nešto. Falinđa lende nešto, so primer o čhave, mora te ovav realno, on religiozno hine tane povezime, ama o džandipe religiozno hari hine andre, a? Na hine odobokha but, te ovav realno, a? I tada ađahar me huljava olencar andre, čerindoj te phenav lafija ando Kurani, čerindoj lafija ando ajetija, čerindoj lafija ando sadake, čerindoj lafija o vrednost e sadakengo. Ađahar huljava e čhavencar, to jest ola čhave i tane, Sevgjul, sa i tane gilanska čhave. Celokupno organizacija so i tane andi Gilana, samo... Pa dobro, ko čhave, izvini, ama keda siem već ko čhave, ajde te navedina len, neli, o anava lengere šukar ka ovel te džana koj pešela palo i organizacija, znači, na hinem korkori. Ajde te navedina len ko anava. Znači, sar najanglal isi amen jekh phral o Habib Ramadani, o Habib Ramadani tano ki Švedska. Ov tano tačno ko Malmo paše, pendžarutno Habib Ramadani sar jekh, te phenav, biznisman, ili pa sar te phenav ko amaro romano sar te izrazina ma. Čhavo kova ćerela, te phenav, isi le jekh firma koja bavini pe sa amare jugoslovenska produktija, prihrambena produktija. kova o produkti avena normalno ando amare phuvja. I ov ki Švedska onda snabdevini nekobor dućane ili pa nekobor bare supermarktija ili sar god te izrazinam. Odova i tano o phral o Habib Ramadani ki Švedska tano. Onda isi amen o phral o Džumalija, isto ov tano ki Švedska, Džumali Ramadani, isto ili ov tano ki Švedska, isto čhavo kova ćerela buti, čak o čhavo ćerela buti te phenav, ki škola za integracija e Romenge, a? Odova i tano phral Džumali Ramadani. Onda isi amen ki Švedska panda jekh phral o Mila, ili ov isto ki Švedska, odova i tano već o trito džene andi Švedska, hem isi amen panda jekh phral ki Švedska, odova i tano amaro phral o Nemzati, o zvani Dado, dosta džene džanena le ando live, ikljola ko live, ćerela live. Ki Švedska isi amen pana duj, o Suadi, pe dadeja barabar, o dat lesoro o Sebo. Isto i tane čhave Gilanska, on živinena ko Vänersborg, ki Švedska, akala i tane odija grupa so i tani ki Švedska. Akala. E akana, ki Danska isto isi amen o čhave, ola i tane duj čhave, o Aleni tano poznato, avdive na dža te avel amencar, žalosno, promenisali lese terminja, lese planja, o Aleni tano ki Danska, hem o phral panda jekh o Sebo, isto ki Danska i tano. O Sebo. Odola i tane, znači, duj džene andi Danska. Ki Belgija isto isi amen o čhavo, o phral o Bekimi, Bekim Ramadani, ov tano ki Belgija, o čhavo ćerela kova trogasija buti, papirologija ćerela i red red. Ujedno da pendžarutno i tano, isi le jekh Großhandel firma, Fliesen, em odova sa so valjani Baumaterial, diese, odova Richtung, ne? Dobro. Onda isi amen ki Nemačka, normalno me, sar Adnani, džanena ma dosta džene, pendžarena ma. O Hadži Adnan. Mo phral o Orhani da amencar ujedno da. E, akate da ki Nemačka isi amencar o phral o Velija, e Velija da dosta džene pendžarena, o Velija. Hem o phral o Dževati, o Dževat Fejza, ili ov da amencar. Akala i tane odola manuša kola bešena palal, te phenav, palo anav na jen kokori. Znači, pa, koristina i šansa te pozdravina len amen da, em te selaminkera sa e phralen kola so, znači, trudinena pe maksimalno, a dosta i tane, baš dosta. Dosta, na džanđum e phuren, mada o phure i tane odola, te phenav, pala mende o phure amare, mada džane, me dade džanea, džanea, normalno, Velijase dade, džanea sarinen, pošto realno, amen jam le dosta dugo ki džamija i odothare da sarine pendžara amen, a? Apsolutno, apsolutno. Kola so izuzetno, ake me da selaminkerava isto e phuren da, e Hadžija, taj te daja, znači, baro selami te phraleske, te phralenge da, u stvari, neli, poviše phralja, znači, i lenge da jekh selami akatar bičhalaja. Ajde, pre te produžina, Adnane, a pre odori ke Hadžija, ka zamolinav tumen te spodelinen o video, soske dikhava deka slabo brojke, pa adaleske bi mangav sine stvarno te upoznina amen, te džana sar funkcionirina akala organizacije, te ovel amen jekh, otprilika jekh, ajde te vakerav, jekh pojma, te ovel amen uopšte jekh, sar funkcionirela asavki jekh organizacija, hem kola tane o ambicije jekhe organizacijakere. Znači, adava i tano amaro cilj, adaleske vakerava, neka ukoristinen pe javera da džene, širinen o video, i te šaj te resel, znači, i ko poveke manuša te ukoristinen pe taro akava šužo, tari akaja šuži program. Znači, spodelinen o video, nesebično, da bi te šaj poveke manuša te oven akate, odnosno te oven amenca te družinen pe. Jekh baro selami dži ko sa o pridošle akala so ale akana, jekh baro selami dži leste, ake o Nurkijani da selami kerela hem man, Adnan, amaro kardaši, jekh baro pozdrav dži leste, jekh baro selami dži leste, ake akana alo ki ideja, vakerela, mislinava da o vreme više da hem me da te bavina ma politikaja, te šaj nešto te uspina, nešto so ka ačhol, nešto šukar amare čhavenge, amare unukonge. Pa dobro, da kera Nurkija. Ajde, bujrum. Ake jekh baro selami isto dži ko mo phral o Babe, kova so selami kerela tu, tu da. Alejkum selam. Selami dži ko Sebastian Adem, akava programa i tani avdive humanitarno programa, znači, sar so pišinela tele već ko filteri, deka tano organizacija, znači, isi so i bavinela pe humanitarno organizacija parenca. Znači, akava i tano phraljaklo so bešena palo asavki jekh organizacija koja so phiravela anav Na hinem korkori. Znači, Adnan, kozom postojnela već i organizacija Na hinem korkori? Nakhlja o trin berš, te phenav elhamdulillah. Elhamdulillah. Ese nakhavaja o trin berš. Sar najanglal, mangava zaista te phenav e phralenge andi organizacija Na hinem korkori, sarinenge o čhave kola i tane prvo andre ko krugo, em sa okolenge kola i tane avrijal ando krugo so podržinđe, em so podržinena, mangava lično me e Devlese ko anav te zahvalinava lenge, nek oven saste, o Devel inšallah neka del len svako šukaripe ano lenge ćhera, pa sa sebepi akava šukaripe so ćerđe dži akana, pošto Sevgjul džanea da me dosta povezimo jum religiozno, me Devlea ađahar ko Kurani, o Allah phenela, najviše ko Kurani spomenini lafi i ka oven nagradime za tumare šukar delija. Najviše spomenini akava lafi o Devel ko Kurani. I me mislinava da sa odova, svako jekh kova dinđa podrška, bez obzira kobor sar, verujin Sevgjul, premalo Devlese lafija te phenav dobinava panda pobari sila, te phenav inšallah o Devel neka nagradini lenge porodo, em sa okolen kola na hine len finansisko uslovija, ama molinđe Devle odole čorolenge, o Devel i odolen inšallah te nagradini. Ali mangava te phenav, štarto berš, znači nakhađam o trin berš, šućur e Devlese, bizo nisave problemija, ili pa bizo nisavi, te phenav, pozadinsko priča, sar so isi ko avera thana, sar so šunaja priče, so desini pi red red, akušibe, rasprave, na akava čordilo, na akava falinđa, na akava neispravno, amende, Sevgjul, mora te ovav realno, inšallah, ka ovel tu prilika te upoznine e čhaven sa akalen. Čhave bešena ki organizacija stabilna manuša, šaj te phenav kola i tane odoboka precizna i kad god te ovel nesavi akcija, Sevgjul, nikada na opterećinena nikas, nego prvo korkori pes opterećinena, onda džaja dalje. Akava i tano jekh but baro pozitivnost i odolese da bi phenava sa e phralenge, možda but rano ka akaja tematika te kova, ama bi phenava sa e phralenge, bi bičhalava selami. Sose amen ađahar vaspitina amen amaro Devel. Bez obzira tu, Sevgjul, ki savi religija o manuša. Me na dikhava ka, na ćeraja amen esavko nešto te phenav o manuš biblijaši, hristijani ili red, red. Nane veze. Savi god religija kolo, me e manuše dikhava le sar manuš, e manuše poštujnava le sar insani, e manuše poštujnava le sar jekh, te phenav, Devlesro stvorenje. A ov kaj tano opredelimo, odova i tano leso pravo i mangava te phenav ko sa o religije, bez obzira koja religija te dikha. Bez obzira koja religija te dikha, me mislinava da ko sa o religije o Devel phenela ka nagradini za šukar deli. Apsolutno, apsolutno. Adnan, trin berš. Trin berš tano relativno, znači, dosta šukar vreme. Ili dosta. Pogotovo koga kerela pe lafi trin berš te ove, znači, aktivno, em te postojine, akava tano za žal retkost. Kerava za žal, onda mislinava čačipnaske deka me pendžarava but organizacije humanitarna, kola počinena, ali za žal but sigate i čhinavena. Soj tano primer, so bi tu apelirinea dži ko amare dikhutne akana, okola manuša kola so isi len, ili ajde, vaver ka postavina o prašanje. So isi tumen so okole organizacije nane? Ajde. Sevgjul, mora te vaćerava ađahar. Sar najanglal, da bi jekh organizacija opstanini, da bi jekh organizacija ćerela pravilno buti, da bi jekh organizacija ćerela prosperitetija, mangava te phenav, da bi jekh organizacija dikhena la avrijal sa strana manuša pozitivno, pod broj jedan dikhela pe uglednost e manušesro. Hem dikhela pe o palune berša lesere sova odova manuš bavisalilo. Sar lesro životi nakhavdilo ko palune berša. E akana na mangava samo mandar te vaćerav. Sose akava vaćerava, Sevgjul? Dikh, akava amen, svako jekh odraslo manuš, akava automatski džanel, em šućur e Devlese e godi lese odma automatski uključini pe ko odova moment. Me džanav e Sevgjul, o Sevgjul tano ugledno, o Sevgjul tano poverljivo. Akava pod broj jedan so valjani o manuš te dikhel. Pod broj dva, Sevgjul, da bi organizacija opstaninena, Sa dži keda, Sevgjul. Amen džaćeraja te la nekastar doprinos odole čorolenge, ili pa okolese kase i tane, kase nameninaja te pomožina. Primer, me rodava ando Sevgjuli, a me kokori na pomožinava ili pa na dava. Nane te ovel hajri, nane te ovel opstanak. Sose, Sevgjul, o manuš ko realiteti, ako mangela te ćerel šukar delija, šukar delija, ili pa ako mangela te ćerel šukaripe javerese, ama o Devel phenela ko Kurani, zar tu ka ćere šukaripe javerenge, a tu kokori tut bistrea. Jekh, samo jekh delo lelum anda ajeti. Akava i tano o opstanak, Sevgjul, so akala čhave, dikh, šućur e Devlese, phenava, o Devel udabirinđa akaja grupa, pod broj jedan, Sevgjul, niko nane tano te živini, te phenav, tali diz, ama te phenav, za to adale paren, ajde, ajde, ajde. Sose o čhave i tane sa ko buća, Sevgjul. Sa akala čhave so navedinđum. Znači, isi akate maškar amende, džanena amaro manuša, džanena dosta da džene pendžarena e čhave, primer e Habibe, džanena e Bekime, džanena lično me phrale Orhane, džanena man, džanena e Velija, džanena e Dževate, džanena e Alene, džanena dosta džene, džanena, da amen na jam zavisna te džaćera neko te avel te pomožini, nego amen jam odola so ćeraja. Isi primer proektija, Sevgjul, šaj ka avel o vajbi manušenge, amen na pojavisajlam ni jekh dive ko live, ni jekh dive nikliljam te roda nekastar pomoć, i o paluno vreme ni tovaja but dugo še primetinđan. Da, ali, da. Ali potrebe te pomožina nekas, amen ađahar anđam amenge odluka, pošto jam 17, 18 dži ko 20 žene jam, odola so te phenav aktivna, amen anđam odluka, okej, valjani akalese pomoć, ajde te dikha dali šaj kokori te pomožina lese. Ajde. Bi opterećina avrijal. E, ta opstaninea, Sevgjul. Ta da opstaninea, sose tu nane tuke potreba te iklove akana, primer, za svako jekh sitnica, te pojavine tu manušese valjani pomoć, so džanava, akana lupinava nešto bez veze. Ajde, momentalno isi le problemija, valjani lese nesavo te phenav lečibe, valjani lese nesave injekcije, ko realitet amen nikas na pomožinaja, Sevgjul, dok na ispitinaja kokori amen. Čak soj, mora te ovav realno te vaćerav akava, ko početko neka sine akava šaj šundilo bez veze, akala diline, amen nikada, čak ked valjani ko pomoćibe ko bolnice, amen o žiro račun laja ando bolnice, mo pare bičhalaja ki bolnica direkt. Ćera lafi doktoreja, e bolnica nali isi la žiro račun. I mora te ovel ki svako bolnica, kote tu šaj te bičhale odola pare. E akava i tano najčisto buti, najrahat buti. Znači, ko kontakti, kote tano potrebno te del po pare. A na primer te de nekaste o pare i tu valjani nekaste jurine ko telefonja, he, dželan li, he, završinđan li. Isi amen, elhamdulillah, panda jekh phral, bisterđum e phrala, či te bičhala but, but baro selami, ole bisterđum, nek ćero mange halali, ov tano ki organizacija Turkijan Bački, ov tano tele ki Makedonija. Ah, dobro. Ov tano, primer, ki Makedonija, ked isi amen esavke te ćera humanitarna akcije u vezi esavke slučaja, jer amen na birinđam, Sevgjul. Amen na birinđam, primer, te dikha manuše, dali tano jehovni svedok, dali tano muslimani, dali tano gadžo, dali tano Rom. Amen kase god šaj pomožinđam, šućur e Devlese, odazivisajlam ko jekh pozitivno način, znači, te pomožina. Ali, so mangava te phenav, amen jam odola prva so počminđam o krugo. I onda iklovaja avrijal. Te ine potreba, te ine potreba, onda na iklovaja avrijal. Akala o punta so bi valjani te ćeren o phrala da bi opstaninena organizacije i da ne bi avela, Sevgjul, dikh, but i bitno panda jekh lafi te vaćerav. Da bi organizacija opstanini, da ne bi avela dži odova te rascepinen pe ili pa te holjanen maškar o peste. Jekh sistemi valjani te haljoven. Primer, o Kurani isi jekh ajeti kote phenela o Devel, amen stvorinđa amen zajednica te ova, nali? Jekh zajednica sar funkcionišini? Jekh zajednica funkcionišini keda so isi la harmonija, ćeribe lafi maškar o peste amalencar, te džane ked šaj te vaćere nešto te amalese, te džane ked našti te vaćere te amalese. Akala i tano glavna puntija da bi opstanini pe. Sose, šaj te desini pe uvek esavke, pogotovo bare grupacije, sar so jam amen, te uštel te phenel trin džene, a me na dikhava kate potreba te pomožina. Šaj te oven 10 džene te phenen na dikhava potreba. Da. Ali valjani okola te phena rest grupa, te dokažini akale dešenge da valjani te pomožini pe, jačiđaren avela dži odova. Akate ađare but džene holjanena. Ko esavke sitnice avena dži ko rascepiba. Sose, na džanena maškaro peste sar tani nje zajednički jezik, ili pa odluka. Dali, ali iskreno, znava deka tu sian iskreno i ajde već ko kere taro ajeti lafi, mora te koristine deka ajeti, kote vakerela o Allah, subhanehu, bismillah, vakerela agjaar, tu mora te ove iskreno i protiv tute da te ove nešto. Apsolutno. Okej. Apsolutno. Kaj kera amen ko. Tačno, o Devel ko Kurani phenela i e greška te ovel upra amare daja, dada, amen o realiteti mora te vaćera. Ili te ovel upra amare, pa me ka irana ma ko pejgambereso hadisi da, phenela o pejgamberi Muhammed alejhi selam, e čhaj lesiri te ćerel ine, e Fatima alejhi selam greška, ov so ine ka čhinel la koro vas, te čorel. Ajde, ajde. Odova kaj tano primer, religiozno mora te ove precizno. So mangava kalea te phenav. Najbare greške, Sevgjul, o organizacija keda lena te phenav te formirinen pe. Isi but phralja ka ćeren mange halali, rodava unapred sa e phralendar halali, ma te svatinen ma negativno. Religiozno hem humanitarno tane duj bare buća. Ma te phenav razlike. Valjani te pendžare soj tano humanitarco te ove, valjani te pendžare soj tano religiozno, ako mangea te narodose te pomožine, ka pomožine, ama isi tu duj izvorija. Mangea te ove samo humanitarco, ili mangea te povezine tu religiozno. Te povezisajlan religiozno. Tada mora te ćere tut ko zakoni e religija so rodela tutar. Te niklovean do granice, jer, pazin, Sevgjul, akava i tano, so me mangava te phenav, but džene iklona, subhanallah, Del nek oprostini mange, estagfirullah, me nijum džando. Ili me negde siklilium o islam. Realno. Ili me nekastar siklilium, hem tu da sikliljan nekastar, ali ko realiteti, avdisutno dive dikhea, but džene, primer, formirinena organizacija, iklona i mangena te ćeren religiozno lafi. Ali ko realitet, slabo. Veruj ma, žalosno so mora akava te vaćerav ko javnost, slabo. Sose slabo? O manuš najkolaj šaj te iklol te vaćeri, odova i tano najjednostavno. Katare to Facebook, Facebook hodža, ovea, bismillah, i počminea te drobinea odote, i ćerea tuke lafi, odova i tano najkolaj. Soske me neslučajno akana, izvini, so mora te prekinav tut, soske isi amen panda but šukar teme, kola so trebela te dža, adaleske akana kratinav, svesno. Neslučajno pučava akava, na? Trin berš vakerela pe. Dali šunea ma? Adnan, dali šunea ma? Dobro, Adnan nane. Interneti najverovatno javinela pe leske nekoj, ake me ka koristinav i šansa te pozdravinav sa amare dikhutnen, znači šukar alen amenge ki amari Roma EU web TV porta, avdive kera jekh emisija amare organizacijencar, kola so i tane humanitarcija, znači humanitarna organizacija isi len, kola so phiravena o anav, Na hinen korkori, već trin berš i tane aktivna, hem šukar i tano te dikha, hem te šuna, znači, sar funkcionirinela asavki jekh organizacija, kola i tane o uslovija da bi te funkcionirinela asavki jekh organizacija, hem već trin berš, šaj te vakerav, koga postojnela trin berš jekh organizacija, onda na trebela pozdravibaske, me pozdravinav asavke organizacijen, pogotovo kola trajnena doboka berša, pa adaleske, znači, rešisalem te dikha dali ka šaj te uspejna nekako te da adava džandipa hem adala iskustvija akale terne organizacijenge, te šaj ola da šaj te sikljon, amen sikljovaja generalno sarine dži kote hinem dživde, taka da, znači, nisavi bukja te šaj adava te perfekcionirina len, ili te optimirina len, ta bi te šaj te funkcionirina asavki jekh organizacija, adaleske avdive i tano amaro phral o Adnani, kova so i tano, sar so vakergjum, jekh taro šeutne, ajde te vakerav, tari organizacija Na hinem korkori. Panda jekh puti dikhava deka but prašanje isi, znači, 5.9. ko 10 o sati, ko Hauptbahnhof Düsseldorf, celo Nordrhein-Westfalen šaj te aven o Roma, hem akate zaedno te uključina amen, hem te sikava jekh solidarnost. Akalestar ko samo početak kerdum lafi, a pretežno manuša kola bešena ko Oberhausen, očekujnava lendar, znači, poviše te oven aktivna ko akala bukja, barem ne moraš ola te oven političarja, ne moraš te aven ola ko amare mitingija, ko amare seminarja, ali koga isi asavko jekh pučiba, znači, te džan te glasinen, te džan te glasinen, soske kerela pe lafi lengere maksimendar, lengere budućnostar, maksimengere budućnostar, znači, akatare zavisinela o pitanje, palo štar berš koj ka vladinel, hem kote šaj amare pravija te roda. Akala manuša kola so i mancar ko Oberhausen, ola džanena deka trudinava ma amare Romenge akate te ovel ko Oberhausen. Amen ko Oberhausen te ova jekh primer, baši vavera gradija, te šaj te ovel amen amare, znači, sale, te ovel amen amare Jugendzentrumija, te ovel amare Jugendzentrumija, sar so vakergjum, amare sale, amare bokserska sportplacija, te ovel amen amare maksime, ma te phiren ki ulica, nego te oven ko jekh than khedime, te oven amen amare igraorna, znači, sar so sine o phralipa hem ret reda javera bukja. Akava i tano cili, ali sa akala te rode, trebela, znači, akana te sikava solidarnost, ko asavke demonstracije te oven amencar, hem te ovel, normalno, te oven amencar, koga kerela pe lafi taro akala izborna kampanje, pogotovo o komunalna izbori. Znači, te oven, te šaj te dža po angle. Hem apelirinava dži ko sa o Oberhausena. Me manušenge, hem okola kola so bešena ko Oberhausen, neka ovel tumen o interes, barem te šaj te oven jekh delo tari akaja organizacija, ta bi tajsa tumenge akava ka ovel korisno, tumenge, na mange, tumenge. Soske me mange na borinava ma, nego tumenge borinava ma maksimalno te ovel fino amare maksimenge. Adžikergjum ko Oberhausen, duj trin berš, te ikljol nekoj, te lel akava pe vastende, te počinel te organizirinel, pučlum da dosta puti, em kergjum lafi manušencar, za žal, nikas, dikhlum deka nikoj nane le interes. Adaleske lelum akaja inicijativa, hem dži akana isi amen, znači, dokazija, ali ko javera programe, koristinava, sar so vakerava, akava vreme, samo te pozdravinav sa amare dikhutnen, pogotovo adalen kola so avena taro Oberhausen, najtikni podrška dobinava taro Oberhausen. Najtikni podrška dobinava taro Oberhausen. Neka oven saste manuša taro Dortmund, taro Düsseldorf, taro Berlin, pišinena, taro, na džanav ni me kole gradondar podrška isi ma. Taro avrijal tari Germanija podrška isi ma. Me manuša taro Oberhausen, nula podrška. Nula. Šteta. Adaleske me prezentirinava Oberhausen, o anav i tano Roma integracija Oberhausen, adaleske udžarava taro Oberhausen te ovel ma jekh podrška. Adaleske apelirinava dži ko Oberhausena, o Roma, ili pa i okolina ko Oberhausen. Nadinava deka o Adnani panda hari ka khuvel, znači, manuša kola so javinena pe leske, akava desinela pe. Spodelinen o video, neka ukoristinen pe poviše manuša. Znači, i akava da te navedinav, dokolku isi tumen pomoć, trebela tumenge pomoć taro amare Roma, te ikalav tumen akate ki televizija, te šaj tumare proektija te keren lafi, te pomožinav tumen me ko so šaj, ko me mogućnostija, znači, medijalno. Javinen tumen, len mancar kontakt, ka kera lafi, ka dogovorina amen, em ka ovel tumen adava šajipa te prezentirinen tumare ideje, tumare proektija ili bilo so ka keren. Bez razlika, dali sport, dali muzika, dali literatura, dali religiozno nešto. Znači, sa so tumen kerena, adaleske sium me akate te pomožinav tumen maksimalno. Znači, slobodno len manca kontakt, amen ka potrudina amen adava maksimalno te opravdina. Na džanava, o Adnani panda na khugja, najverovatno isi le problemi e internete ili pa telefonirinela, ajde ka koristina panda hari me o vreme. Već te mukav nešto nisavi buti kola so kergje, znači, o čhave taro Na hinem korkori, ta bi te šaj te oven upoznajme, te dikhen kastar kerela pe lafi, ko kerela pe lafi tari adaja organizacija, ake me ka pokušinav te sikavav. tumenge, znači, akava i tano o, samo tari. Da. Ake. Akava. Dobro. Nadinava ma deka tane kova šaj te dikhen, znači, dži kote o Adnani avela, otprilike ake agjaar izgledinela lengere o portalja, odnosno lajfija keda kerena. Oven amencar. Boško Demirović, molina tumen delinen, te šaj delinen o video te oven amencar so više džene. Šaj isi neko ka mangel te mukhel kurbani, pošto sar so džanena, oče približini pe amenge o Kurban Bajram. Pa, inšallah, sastipaja, vestipaja, ka radujnčera amare čorolen akale kurbanencar so ka delina, phralalen, tumare nijetija. O trito Ake samo nakratko manglum, znači, te sikavav tumenge, znači, tumen šaj te arakhen len akate, šaj te abonirinen len, ili već te šaj te, kova kerena ke, kerge isto kurbanija, kampanja bašo kurbanja kedinge, znači, kova so sine isto, ajde dikha panda, ake o šej, ajde, Rufat, ake tano amaro phral o Adnani, kova so, znači, kergja isto, ili kergja dersi ili pa kedingja, ake te dikha koj tane adala kola so tane ki organizacija, kana me mora te improvizirinav, znači, Adnani nae adate, adaleske mora me te improvizirinav, ake ka sikavav tumenge nesave slike, ko ki Švedska, kola so tane jekh delo tari organizacija, mislinava. Da? Znači, akale tane o čhave, kola so ki Švedska akana ili bešena palo i organizacija na hinem korkori. Ake tane akala o čhave, kola so na bešena, so bešena palo i organizacija na hinem korkori. Ta bi te ovel tumen jekh predstava. Znači, akala tane manuša kola trin berš već akaja organizacija. Neguinena hem dokažinena deka šaj te funkcionirela asavki jekh organizacija. Ake jekh, E jetimenge, alam ujedno em o kese čhavorenge te radujna len Bajramese, inšallah, Allah ka nagradi se, dženete, inšallah, ka duža, sadaka kaja e paketenge, nego e jetimenge. Selam alejkum sa farenge phenjenge. Selam alejkum. Selam alejkum, ake amen alam dži ko phral, dži ko Darija, soraki. Akala sine poklonja baši e čhavenge, ramazansko poklonja, sar so čitingjum, poklonja čhavenge bašo ramazansko Bajram ki Bujanovac. Znači, ki Bujanovac akava delisalilo pe. Em isi len dosta e čhaven kapaciteti, soske me džanava, pratinava len već dosta vreme. Džanava deka sa akava so ola kerena, kerena len ko maksimalno profesionalno način, znači šaj samo bizo reklama te kera lenge, na sijum me, znači, nekoj koj so kerela reklama nekaske, ali našti, znači, te garava. Pravini ki organizacija, elhamdulillah, korkori, sa so dikhena tumaro nijeti, bara, bara, kere, kere, sa pazarema, akava ko sa to bon čhera te podelina. Inšallah, ko nala eso zahvalnama tumenge, so uvek podržinena amen ki god balaja. Allah neka radi, neka del tumen sa po hajr, sa po šukar, neka del tumen, inšallah, ja Rabbil alemin. Ovaj, Allah. Ake jekh sadaka zekjatul fitr, baši Ramazansko Bajrami, em poklonja čhavenge, znači radost bašo Bajrami e čhavengoro ko berš 2018, kova so održisalilo. Na verujnava deka akava ki Germanija, kote naštini me da te vakerav tumenge, sar so vakerava, me samo improvizirinava akana. Nadinava ma deka ako Adnani te šaj te uključinel pe, te ov te komentirinel hari, soske ov džanela normalno kaj, ake Adnani. Selam alejkum Adnan, pale ake sa funkcionira šukar? Šukar akana, ine nešto tehničko problemi, a? Me improviziringjum, sikagjum nisave stranice tumare, hari i stranica. O, akava momentalno so mothavea ki Subotica. Aha. Akava i tano ki Subotica, sose ko akava berš, amen šaj te phena slobodno, znači, sar počminđam tari Gilana, andi Gilana, pa dži ki Subotica reslam. Delinđam pakete čhavorenge. Ko više dizija. Bujanova. Za neka nagradno. Mislim, na. Aki dikhela pe akate but šukar. Inšallah. Em e phralenda okola kola so podržinena tumen, znači, tele, neli? Me mislinava deka da tare da isi tumen. Phral Ramče, ki Subotica akava ćerđam, ov ćerđa akava pe daja, dža, sa. Znači, akate isi but čhave kola i tane izbeglice, sevgjul, kola ale andi Kosovo ki Subotica i odote ačhile, nali, našti džele podur. I amen akava ćerđam maksumenge. Jer akaja ideja amenge ali, niko na setisajlo ađahar nešto te ćerel maksumenge ko Bajrami. I amen avaja ki akaja ideja i phenaja ko Bajrami, amen hajde te počmina amare maksumen te obradujna, te radujnćera. Sar amen so radujnćerđe amare dada, amare daja porano, te phena herdelezija i red, red, da. I amen anda odola ideja, avaja ko akava i ćeraja ko akava berš, šaj te phenav tuke Bujanovac, Gilane, Subotica, Bor, Novi Sad, Smederevo, Kostolac, znači, više thana džele akava berš e čhavenge so ćerđam akala te phenav jekh tikno. Akava Leskovac sine? Ko Leskovac sine akava? Aš te dikhav, ja, akava i tano ko, ked ine i tani akana o, te phenav e koronavirus, ne, o problemi, akava ine tano ko Leskovac, tačno, Sevgjul. Akava bičhalđam ko Leskovac. Znači, ko Leskovac bičhalđam, te phenav ko jekh phral i ov delinđa sa e narodose ko Leskovac. Odote. Amen me mislinava ko akava vreme keda ine problemi te phenav, keda ine karantin, keda ine našti o narodo ćerđe buti, keda našti iklide, amenge alo ki godi Leskovac, pošto niko na setini pe ki Leskovac. Nali, Sevgjul, duri harica, pohari džene setinena pe te bičhalen e humanitarna akcija, i amen akate pomožinđam za Leskovac, amen korkori o phralja maškar amende. Znači, akate na ikliljam te opterećina nikas, korkori amen organizinđam akava sa. Korkori. Ja, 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 korkori amendar. Odola so te phenav bi džene sijam aktivna. Da, da. Organizinđam i bičhalđam oduri ki Leskovca. Znači, amen te koristina isto, te selamin kera pana jekh puti e kako Irfane, hem te selamin kera isto svaki atom jekh baro selami, isto taro Kantor. Znači, Đurica jekh baro selami, čiko Ali Berisha da pana jekh selami. Anda, a ka šunava hari o glaso, soske akava mislinava deka već sikajum, akala tane la standardna, ajde te vakerav, lajfija već koga tumen kerena. Ja, akava ja. Smederevo, ko Smederevo dve iljadi i koja sine? 30 mart. Deliba akana o paluno, a, ne, akava sine akana akava berš. Virus, ked ine isto problemija, ked našti o narodo iklide te ćeren buti. Akate nane lajfija, na ćerđam uopšte lajfija, nego amen korkori pomožinđam ko više thana, Sevgjul, isi ki Makedonija da so pomožinđam, so bičhalđam. Akava i tano ki Makedonija? Kote ba? Kote baš ki Makedonija? Džele ko Đorđe Petar, džele onda ko Jurumlari, mislinava, ako na grešinava, hem ko pana nesave počorole thana, ma te grešinava akana momentalno, ali uopšte akava dželo odola deli otar, pašutne. Okolina Đorđe. Ki Đorđe akava, tačno, bičhalđam. Isto ked ine akava epidemija, nali, dičhona manuša maskenca. Ali akava korkori amen amendar ćerđam akala akcije. E, odolese, Sevgjul, so vaćerđum o lafi, sa dži keda amen organizacije, ili po phralja kola ćerena ki organizacije. E, savko nešto na ćerena, nane te ovel opstana. Akate mora hari te objasnini amenge, akava tano interesno. Prvo bunari tano, akava, samo dozvolin, dozvolin. Ajde, agjaar ka počini. Akate tumen dobinđen najverovatno informacija deka nae pani ko nisavo planina li so sine akava učo bairi kote so amare Roma nane. Tačno. Samo thav tuke, Sevgjul, akalengi priča tani. Samo. Me akale, akate i tano jekh phral, em jekh phen, em soj, so man lično panda, ače dikh momentalno na žini mi snaga, em so dukhađa ma akale dujenge, Sevgjul, džane li soj, on tane hendikap. On tane hendikap, em me phene mo phral. On isi len berša dosta, ama tane hendikap. Na borme, nane len pani, Sevgjul, džane soj tano akate žalosno, najbaro žalosno šaj te phenav. Dali ka verujnen o phralja so ka vaćerav akana. Sevgjul, verujn ma, akala phen em phral, džana ki len, lena pani ine, em te pijen, em te thoven pe, em te spreminen. Ki len, pani lena. Akate nakhlja jekh čhavo. Ov tano andi Gilana. Kava i tano jekh gav avrijal andi Gilana prema Prištinu, Slivovo vičini pe. O čhavo avindoj ando pazari i ov pendžarđa akalen, jer on živinđe jekh vreme neki Gilana. I pali borba, akate ale, i akate, akana živinena i opstanena akate. Kava i tano jekh visina ko brego, kote so problemi harica pani, nali, a? I amen tada o phralja, deljam akija inicijativa, akate na ćerđam samo bunari, Sevgjul. Akate celokupno ćher renovirinđam. Em plus bunari ćerđam. Akate sa, dikhe akava so ine avrijal o ćher, ine upropastimo dosta. Ali amenge ine prvo prioritet te ana lenge o pani. Pošto on ine džana lena ki len pani, Sevgjul. Dali ka verujne da isi asavke manuša? Šaj li te verujne? A? Za žal, za žal. Isi, sigurno. Isi asavke. Amen. Sevgjul, amen akava, me tada man akava potrefinđa but, na hari. I me tada phenđum e čhavenge, čhavalen. Akava mora pod hitno te pomožini pe. Akava i tano jekh ando prva bunarija so ćerđam. Em te phenav o ćher da ujedno te renovirinđam. Em panda soj pobitno, Sevgjul. Nažalost, mora te vaćerav, na bistralin. Uvek posetinav amen lende. Veruj, kad god avena odola, te phena pophare divesa, 90 vaktija paše, i amen setina amen o phralja, jekh amendar setini pe phenela, ej, bisterđam okole e phrale me phenja. Ajde, olenge te organizina, ja čidžare, kobor šaj pomožina len. On tane na, soldu i tane, Sevgjul, te phenav, autistična borme, a? Te šaj o phralja te razuminen. Autizmus isi len soldu, em o phral em e phen. U, svinjakte. Akava so thabilo ćher isto, akate da isto khuđam kake akcija, pomožinđam. Pomožinđam, najgluno ćher, džane li kaj pomožinaja, Sevgjul? Prvo akcija koja ćeraja ćher. Kuri pomožinđam, o phral o Gege, a? O Gege andi Skopja. Rodela pomoć jekhe phralese ko Mađare. O manuš ćerela šišija, ama odova dive mislinava, ako na grešinava, ine tano ki buti negde ko njive, i so desini pe, thablola lestar o ćher. I ova ačhola avrijal štare dali pandže čhavencar, ki ulica. Skroz ki ulica. I o Gege iklilo te ćerel lafi, i amen čhunđam, i khuvaja ko kontakt e Gegeja, amen odma, Sevgjul, tajsa dive bičhala lenge o kamioni, resela blokja, celo šleperi, avela lenge o blokja, bičhala onda materijali, red, red, posle khuđe panda nesave phralja isto kola pomožinđe. Realno mora te ova, pomožinđe ma avera da nešto odote, ali amen startuinđam o ćher te počmina odma. Odova prvo ćher so počminđam ko Đorđe. Isi dosta proektija ćherencar so pomožinđam, a? Isi dosta, isi ko Vele, znači, ili akava ćher akana momentalno so mothavea, akava i tano ki Kostolca, te dikhe o ćher sar ine. Hem posle sar ulo, ama kate me lično, ače ko akava akana slika već ke čičan, verujn ma, alo man ko akala momente te phenav, nek oven but saste akala phralja o majstorija. A kate so ćer ti ko akava ćher, Sevgjul, dali ka verujne? Dali ka verujne? Ladžavo te vaćerav. Znači, akala manuša, me šaj te phenav za odola pare. Skoro ćerđe džabe buti. Agjaar, agjaar. O Allah, dikhe li, akava ačhola e manušestar, znači, o šuže delja ačhola lenge. Momentalno vidi, Sevgjul, dikhea, isto ko dova ćher. Odote ked Dželum, na, u stvari, akava ki Kostolce čhavese u vezi operacija. Ja, ja, akava ništo aver. Ajde te navedina amare dikhutnenge deka akava akana nane čalamluko, čalamluko na frdela pe uopšte asavke, pogotovo me sar so džanava e Adnane. Šaj samo te podržinav deka o Adnan nane čalamdžija. Em na sikavaja kate čalamluko te frda, nego kate mangaja samo te da jekh akcenti akaleske, hem zaslužno i tane o phralja, me smatrinava deka nekoj kova kerela nešto šukar, zaslužno i tano, hem manukano i tano te vakerel pe leske, o Allah neka nagradinel tu so tu trudinea tu. Isi manuša dži kote amen bešaja, dikhaja amenge televizija, dikhaja amenge filmija, dikhaja amenge amaro svakodnevno životo, isi manuša kola so džana vozinena, pharena tumaro šero, džana organizirinena, materijalja organizirinena, svašta. I me smatrinava deka trebela sar manušikano i tano te vakere, o Allah neka nagradinel tu. Znači, adaleske da sikavaja i o nijeti tano amaro, te sikava i buti, hem te da jekh akcenti akaleste, hem te da jekh šužo lafi, hem šužo dove akale phralenge kola so trudinena pe asavko nešto te keren. Znači, manuš te falinel pe tano samo togaš, koga ka iklove ka vakere mo auto i tano skupo, ili khera isi ma, ili na džanav, adava i tano, ne, mislinava, adava i tano faliba, dži kote te sikave deka pomožine, znači, i organizacija funkcionirala, kate na vakerela pe o Adnani samo pomožinela, nego pomožinela o phralja, kola so dende pare, o Adnani na dengja pestar akala. Tačno, tačno. But važno te, ake akale phralenge jekh tikno, te vakere jekh tikno ili baro, sasto, neli, te vakerel pe akale manušenge kola so dena pare hem pumare maksumendar delinena la pare te den čororenge. Adaleske akala programe tane adaleske kate. Hem sar so vakergjum, isi o šaripa sa akala organizacije, kola so kerena iskreno buti, so isi len delja, slobodno neka aven, amen ka sikava len o buti keriba. Akate tane isto o phralja kola so i tane ola da, kola ko iklona, kola kedena pare, akate tane, mislinava, akala duj jetimija čhave kola so sine tari strana tumari pomožime. Tačno, tačno. Dobro. Akate da isi amen nešto interesno. Akava i tano jekh kher ko Veles. Ja. Kova so sine ruthabi, akava sine agjaar, ake agjaar. Oja, a posle adava popravisalo, namestisalo adava kher, ta bi te ovel e manušen, e familija, ta bi te ovel la jekh šukar životo, znači barem o osnovno životo te osigurinel pe lengoro. Celo čher sevgjul em ujedno da neve udara pendžere, ali sako sa te phenav šućur e Devlese. Bismillahirrahmanirrahim. Da. Dobro. Akava sine isto ko? Akava i tano čher so ine ko Kostolca sevgjul. Akava čher, žalost, odova so phenđum nekoj sastoma istorija. Više čerđe bizo pare nego parencar. Akate ujedno da o phrala o Babuš andi Smederevo, e Babuše phrale džanena le but džene andi Smederevo, o Adžija amaro, ov da isto barabar amencar but akate, te phenav, pomožinđa. Mora te ovav realno. Pomožinđa but, o Adžija, o Babuši barabar amencar, inšallah, Del nek nagradini le. Akate tu, Sevgjul, ka vaćer tuke nešto, phral. Man akate so dinđa ma jekh motivacija, ki Smederevo keda li buti te džav te dikha pendžere. A dikhe odova momenti akate anđum pendžere. E Babuše phrale Adžija. Anđam o pendžere. I uštel jekh me kako si ričaj, nane bitno anav, phenela mo džamutro, to jest o džamutro. Dikhe, akaja i tane romni so ćerđam, oj tani o rom na koro nakhlja e dunjaja, o čhave i tane jetimija. I amen uvek dikha amen asavke porodice te pomožina. Akate dinđam prioritet, kote nane te phenav o domaćini, o čhave i tane panda tikne, a soj najgore, džane, keda i tane plus na borme, Sevgjul, sar te phenav, pana pobuter potrefini tut, a? Keda našti o manuš nešto te uspini. Me akate dikhlum jekh moralnost kaj amen dužna jam te pomožina ko asavko narodo, sose, oj sar džuvli, Sevgjul, ked ka resel akava. Da. Nikad. Akate, o džamutro mlo, so dinđa ma motivacija, phenđa le mi pendžera igar. Veruj ma, dikh, ema samo, ema ola pe mange sam či odija emocija. Ja, ja, ja. Veruj ma, ta phenđum, ej, subhanallah. Dikh, o manuš čhere tano. Tu, Sevgjul, čhere ki Srbija, i ov phenela le mi pendžera igar. Znači, isi panda asavke manuša. Veruj ma. Ama inšallah nagradini sarinen. Dikh, me mislinava deka jekh manuš kova ka ovel adate involvirimo ko asavke akcije, automatski, ka dikhea kova čororipa, man nema isto asavko jekh situacija, koga potrefisalum me isto te jekh situacija, me rumljum. Više. I avea ki adava so tu emotivno dobokha inan andre involvirimo, so posledno so isi tu ka de, ka de aman to gat posledno ka le, bukvalno ka de, soske ki emocija sian dobokha andre. Tačno. Mada me ki Dijana Vujčić, jekh baro pozdrav Dijana Vujčić, em ko o Sinan Murtezi, esselamu alejkum sa e phralenge, ake amenda jekh alejkum selam. Isto, jekhe phraleske mislinava deka ova isto organizacija, dosta puti dikhlum le akava Sinan Murtezi, Adnan, na džanav tu dali džane le. Ja, ja. Jekh humanitarna organizacija kova so dosta i ov da dikhava le ta organizacija, Allah neka nagradini le da. Te familija barabar. Amin, ja Rabbi. Amen te dža po odori panari. Znači, ake tane jekh tikno, ka da jekh tikno povod, hem te da jekh tikno značaj akale bukenge kola so, ake, akate Kurban Bajram sine, ne, ko Smederevo. Znači, tumen 2019 isto kedena o Kurban Bajramija, znači, o bajramska bakre, kola so činena isto ko amare područja, znači, ko Balkan. Ja, ta ađahar si. Kaj si, znači, akana, kote, ko sa... Pa amen o berš, keda me ulinđum e čhavencar ki organizacija, i keda formirinđam sa ki organizacija, anavea da nien kokori, amen o prvo berš činaja kurbanja ko više thana sevgili. So sine amen 120 kurbanja. U stvari više ando 120, ma te grešinav. 122 dali trin, ana, tačno ma te grešinav. Amen tada činđam ki Gilana, odotar ikiljam ko gava okolina Priština, Plemetin i hari kaj ine o počorolo narodo dželam, ki Kosovo mangava te phenav ko više thana dželam, phirđam, derinđam, ki Srbija, ko Zemun Polje, bičhalđam kurbanja odova berš, ki Smederevo bičhalđam kurbanja odova berš, bičhalđam kurbanja odova berš em ki Novi Sad, kana te na bistrav tačno sa o thana, ali odova berš sevgili, odole 122 dali trin kurbanja so ine, spodelinđam len, nali, ko više thana. Dikam te pomožina so pobuter čorolen, i onda avaja posle ki Smederevo te čhina kurbanen, ki Smederevo avaja sarine, sar so dikhan ote isi ko videa, me, o Dževati, o Velija, sarine poviše čhave ande organizacija. Akava i tano ko stolca ki džamija. Deliba, kana momentalno pralo dado, deliba akava ine ki Kostolca e čhavorenge isto paketićija keda delisalile. Ki Kostolca. Allah neka nagradi. Te irana amen ko amen ko adava, me džanava deka isi dosta videa, znači, taro trin berša, ideja dži, ka trebela amenge jekh emisija dži taj sa sabale. Ja. Samo adalese te kera lafi, adaleske smatrinava deka te nakha ko adava amaro praktično delo. Agjaar. Adnan, ko samo početija, ka irana tu hari palal, ko samo početija mora te pučav tu, dali sine tu negde pomoć, ko adala prva koraki, te vakera, ko organiziringjan i organizacija, znači, jekh humanitarna organizacija, dali sine tu nekastar pomoć, te vakera, džamije ili nisave državne institucije ili? Mora te ovav realno, me uljava, po pravilu me jum le ki džamija, ali džamija povezisajli ki organizacija, od jekh berš, keda dinđe pe o iftarija, nali. Ćerava lafi andi džamija Dizeldorf, kote soj tano i Meri hodža, i ka uer džamija. I ando dova berš, sevgili, me huljava ki organizacija. Ando dova berš. Znači, me, šaj te phenav, ko dova vreme, ko realitet, akava i tano realiteti, ko dova vreme o hodža lično mange vaćerđa: Adnan, akava i tano to narodo, u redu, me dikhava potreba te podržinen len, phenela, ko lajfija, jer tada amen dikhljam, te phenav amen, harica sar džamijakere manuša sijam, na jam nešto, me mange vaćerava, na hodžase, me mange vaćerava, na jam nešto poučimo ando kola avera phralja, ali ipak, te phenav nešto pošukar harica jam možda upoznime. Te phenav odola amare religiozna zakonja i red, red. Jačiđare da tu, Sevgjul, me faktički realitet tano akava, mora te vaćerav realno, andi džamija nakhava ki organizacija, i odote da arakhava te phena mo mir, ili pa arakhava mo rahatluko, jer me volinđum uvek te pomožinav, Sevgjul. Uvek volinđum te bavinav me asavke bućencar, akana nane moralno te objasnina, odolestar but te ćera lafi, ali isi phralja kola pendžarena, džanena amen, džanaja amen, džanena da amen nane amaro cilj te akana te falina amen ili red, red, nego akava i tano sar avava dži ki organizacija te uljave phralencar. Znači, faktički šaj slobodno manuš te phenel andi džamija, uljava ki organizacija. I me već te phenav i nema nesavi praksa, nali, a? I nema nesavi praksa, pošto me, pogotovo kurbanengi praksa, nali, ali ko realiteti me odija škola sa sikljovava ki džamija. Te phenav, na samo me, nego sa o phralja so jam, da, ćerđam but berša em ki džamija da buti, dželam kurbanencar, bavisajlam kola humanitarna akcija, te phenav kurbanska akcija i red, red. I već i nema praksa, i odolestar da but pokola ine phralenge ki organizacija, keda avava olencar te bavina ma, znači nekobor buća te ločharav lenge, šaj te phenav, nali, a? Jer da, but but iskustvo sine, ja. Ja, iskustvo i odolestar da posle avaja te phenava či sistemi te ćera buti. Ajde, mora te, sar so vakergjem, znači, ko adala prva korake mora te iranav tu hari trin berš, ipak i tano berš, me džanava deka tane dosta, te vakerava akana, te postine tu, znači, pala te irane tu trin berš. Ko adala prva korakja, neli, tut već iskustvo sine tu, tari džamija, džaja sine već kurbanencar, znači, džaja sine otprilika sar funkcionira jekh humanitarna organizacija. Dali vodinela pe ki organizacija da administrativno evidencija? Dali evidentirana sa adala pare kola avena, sar tumende funkcionela adava? O sistemi tano kurbanengo tu, Sevgjul, amen sa kompletna, znači, o phrala kola bičhare. Na samo e kurbanengere, na samo e kurbanengere, nego e sadakengere, o humanitarna pare, sa, sa. Apsolutno, Sevgjul. Sa odova, te phenav, isi o čhave kola vodinena odolestar evidencija, pogotovo isi amen jekh phral, sar so vaćerđum tuke, o Bekimi, o Bekimi tano jekh čhavo kova ćerela, te phenav, papirologija, kova trogasija, ov harica već olese odova, nane odova ka baro problemi, em pendžarutno i tano ki Gilana, ine le prihrambeno prodavnica. Znači, papirologija celo leso životi, šaj te phenav, ine le odola problematike, i odova ine amenge but jekh pozitivnost, o dujto phral ine amen o Habibi, Habibi da isto, Habibi kova vodini celokupno evidencija. O Habib tano andi, o Habib Ramadan andi Švedsko phral. Znači, o Habibi sa ov vodini evidencija, isi le posebno jekh programi, plo ko kompjuteri, znači, organizacijake buća sa so vodini o Habibi. Znači, sa i tano zavedimo, kobor khuvela, kobor ikljola, ked džaja ko minus, ked valjani te dopunina, te ćera, odolestar sa o Habibi zavedini ko kompjuteri, ujedno da o Bekimi ne pomožini, mada ine amen svako jekh amendar ine vodina računi, ali ine amen jekh zadužimo manuš, odova i tano o Habib Ramadani o phral. Znači, ajde, postoji. Čala e Fehmijaske jekh baro selami, znači, šukar alan Fehmi ibni Nazim Mahmud, jekh baro selami, dži leste, normalno, dži ko elhamdulillah, na hinen korkori, pišingja amenge selam alejkum, ake amende iranaja, alejkum selam. Te irana amen ko adava, kozom transparentno kerela buti i organizacija Na hinen korkori. Pa Sevgjul, dikh, o paluno vreme, šaj te phenav akana, o početno vreme, Mislinava, ače, keda mislinava transparentno, znači, dali manušenge sikavena kozom pare khedimo, sar sikavena adala pare deka i doboka khedimo, deka nane, znači, hovajba, deka, soske dikh akana neobično i tano mora te, akava tano za pohvala, hem pozdravibaske tano, trin berš te ovel organizacija, hem te na iklon nikakve skandalija, akava tano nešto. Akana me, dum, ko dva minute dža, porano, poanglal berša, dok ine te phenav o paluno vreme, pošto amen but hari lajfija ćeraja, tu Sevgjul, primetinđen šaj, odova šaj komotno te dikhe sa, sar momentalno funkcionišinaja. O paluno vreme, dok ine lajfija tu Sevgjul, odote ine sa ćeraja argumentovano. Znači, celokupno suma so dobini pe, odija suma mothavi pe ko javnost, ili pa odola manuša, Sevgjul, so prijavinena pe, te den, primer, 20 evro, 50 evro, 10 evro, bez obzira kozom pare, so desini pe, sa odova zavedimo i tano, hem odoja celokupno lista, sar i tani zavedimi, primer, ki Belgija 100 evrija, ki Danska 500 evrija, ki Nemačka 300 evra, Švedska 1500 evro, primer, odija lista sar zavedini pe, sar resena o pare. Odija džala automatski ko phral kova vodini lakeri evidencija i svako jekh, kad god mangla, šaj te ko ki strana ande organizacija, ki te šunel e suma pare, so amen odova izjasninaja hem vaćeraja kozom pare ćedinisajle, hem kozom pare, primer, iklona avrijal. Hem so ćeraja panda but pobitno, but považno, kad god dinđa pe o pare, ćedisajle, primer, 2000 evro, amen odole manušese valjani te pomožina. Amen ine odola pare, primer, so bičhalaja, automatski, Sevgjul, isi amen manuš uduri, kova keda predaini o pare, ćerela snimko. Znači, da odola suma pare so resla, samo so desini pe, Sevgjul, jekh buti isi odote, odote desini pe eventualno minus o kosten, o troškija, so platini pe, primer, Western Union ili pa kotar bičhalena o phrala. Samo odova odbini pe, ali odova pale argumentovano, isi snimkija, isi dokazija, isi slike, so Western Union, nali, tu mora te slikine i te bičhale le sa odova, da bi ov ko odola broja lelo pare. Akava i tano sa dokažimo, em sa isi slobodno ki strana, but buća šaj te bešen, te proverinen em te šunen. Znači, nane ništo so i te garavi. Čak so i but i interesantno ko početko tada. Me uvek ine vaćerava ked iklovaja ko live, kova ine podaj puti sar gosto e phralenge, ja lenese dadose, me ine phenava: phralalen, amen na razlikujna amen, amen jam sarine ista. Amen na razlikujna amen. Sose na razlikujna amen? Jer amen jam odola barabar tumencar, so daja šaj po 5, 10 evro. Kobor so dena tumen ine amen daja. Znači, da, amen razlika maškar amende, i tako da nane, Sevgjul, te potreba te garavi pe nešto ili pa te ćerel pe, amen čhivaja ine ko javnost. Sose čhivaja ko javnost, najrealno ka vaćerav tuke kava tu, Sevgjul, sose amen čhivaja ko javnost. Sose čhivaja ko javnost, sose te na mislinen o narodo, broj jedan, da amen jam manuša kola ka barvaljova, isi manuša kola na pendžarena amen, na džanena amen privatno sova bavina amen, ko jam, so jam. Veruj ma, Sevgjul, amen ine amen manuša biblijašija. Ama amen but podržinđe. Finansiski. Vallahi, realno vaćerava tuke. Ine amen manuša avrijal andi religija islam, ali podržinđe amen. Ali odolese me dikh, Sevgjul, ka mothav tuke najrealno, me željum lično, lično me željum, me, Kokori, ki Velika Plana, sar ko organizacija ko anav, gadžikano Rom, Đorđe manuš, Đorđe anav lesro, sa so ine potrebno ko ćher te renovirini pe, te sredini pe, pomožinđam lese. E akana, a me vaćerđum odova i ka ponovina, ponovo ka vaćerav. A me, znači, funkcionišinaja sar organizacija, but pomožinđam avrijal andi amari religija. Amen jam muslimanja, elhamdulillah. Ama nikada amen na dikhlja amen manušen potele, ja pološno, ili pa red, red, ko nesavo način. I odolese sa god, so god ćerđam, Sevgjul, odova nikada nane garavdo. Ko live pisini e suma i amen ko krajo, čak desisalilo but putja, Sevgjul, valjanđe primer pare 1200 evro. Amen, ko dova momenti ko live, na džala o live 1 sati o live, a? Ćedisalile 1200 evrija. O Bekimi o phral, ja primer o Habibi o phral, ja bilo koj ando phralja ka računini, ka vodini evidencija, ka phenel stop, isi amen 1200 evra, i ka pisini stop, ma ćeden pare više. Znači, stopirini pe. Nane potreba te bičhalen pare, da, jer da, nane potreba odviše pare te la nekastar. Ja či džare da, te phenav, ki jekh strana em o Devel da, Sevgjul, pomožini, kote isi realitet, kote isi pravilnost. Da, da, da. Me smatrinava, Adnan, me smatrinava, elhamdulillah. Me smatrinava deka keda siem ko adava na samo religiozna manuša te pomožinen, nego pomožinen e manuša kola so uopšte me religija nane ništo. Ajde vakera ateisti. Akava tano jekh pakti, akava tano jekh pučiba, hem akava tano jekh stavi, akava tano jekh punkti, jekh tačka ili sar ka vakera, kova soj tano o pučiba čhivela pe manušikano, ništo nane vrska e religija, manušikano, ili inan manuš, hem isi tu osetija, Tačno. ili na sian. I religija na trebela te ovel adava, te vakerava akana rešitelno akti, da bi te šaj te pomožinel nekoj. Znači, bez razlika dali nekoj verujnela ili na, isi manuša kola so pendžarava len, dikhena filmi ili reportaža, kola dikhena doboka čorolipa, phergjona jakha lengiri. Apsolutno. Sergio, dikh, amenge poznato, em tuke da poznato, jer amen džanaja amen, pendžara amen, doboka berš družisaljam. Sergio, dikh so interesantno. Me bute phralenge ka phenava, ka vaćerav, nažalost, ka vaćerav le ko javnost. But phralja na pendžarena e pejgambere Muhammede alejhi selam, ki lesiri istorija, o lesoro životi, ili pa sar so phena o phralja, lesiri sira. Sar nakhela. O Muhammed alejhi selam, 13-to berš, ćerela hidžra, andi Meka ki Medina. Keda avela ki Medina, o pučibe, kasa arakhi ki Medina? Ko džaćeri le ki Medina? Kasa isi le buti ki Medina? Koj pomožinela? Ustav. Na, na, te vakera, koj pomožinela? Ajde, ko pomoderno, akana ka vakera, ali poplakativno, pomoderno ka vakera. Azulanti ovela o pejgamberi. Apsolutno. Ale dikh akana, nažalost, Sevgil, džane soj nažalost. O manuša nane svesna ili pa, najverovatnije, na mangena te dikhen, na mangena odova te šunen, ili pa na mangena odova te prihvatinen. O pejgamberi Muhammed selam, nali, država da bi opstanini, mora te ovel zakoni. Apsolutno. E, akana, o pejgamberi Muhammed alejhi selam, keda ćerela o zakoni. Amen, akana mora te ovav realno, mora te phena prvo mange. Amen sar muslimanja, amen mislinaja da samo muslimanja odote bešle i ćerđe o zakoni. Nane tačno. Odote valjani te čitini pe hari i te halol pe. Te dikhel pe kasa o pejgamberi ćerela odola zakonja. Kasa anel. Hem so hine ani džamija. Dali samo džamija, dali ne jedno sa, te phena, mora te ovav realno te vaćera parlamenti. Parlamenti, soj parlamenti, te završinen pe, avera problematike avrijal ando religiozno. E akana, akava nažalost so but džene na pendžarena, i odolestar da khuvena ko asavke te phena, nažalost, odova sa avela ando bidžandipe. Akava nane namerno, akava i tano nenamerno, ando bidžandipe. Kad bi o manuš pendžari istorija te phena islamesi, kad bi pendžari o Kurani, kad bi pendžari e pejgambere sar Muhammed alejhi selam. O Kurani phenela tumenge tano Muhammed alejhi selam uzor. Primer. Primer. Sose. Sose. Trebela te kera adava so ov kergja. Ajde koristina te selamin kera prvo e Dumali Ramadani. Znači, Džumali Ramadani, jekh baro selami, jekh baro pozdrav. Isto dži ko Sebastian Kamel, znači, jekh baro selami. Bravo, phralja andi organizacija. A, ola tane o phralja tari organizacija, ki me selamin kerava len posebno, znači, dži ko Dado Nevzat, jekh baro selami. Selami normalno dži ko amaro Facebook user, hem dži ko Habib Ramadani, jekh baro selami. Adnan, tu već objasningjan akate kratka crte, znači, sar funkcionirela, sar tumen kerena tumari administracija, sar tano sa akava navedimo, i evidencija tumari, deka i tani uvek transparentno, znači, šaj te sikaven manušenge ki sekoja doba, kaj gele lengere pare, kote trošisali le, hem red reda javera bukja. Šukar i tano te napomenina, isto već khuvena trin berš, ili keda sien tumen trin berš, ake pozdravina hem selamin kerava e Orhane da te phrale da, jekh baro selami mandar akate leske. Soske džanava deka ov da isto tano dosta aktivno. Keda avaja ko punkti, trin berš već postojnela i organizacija Na hinem korkori, humanitarna organizacija Na hinem korkori. Kola i tane o vizije, hem kola i tane o cilija tari organizacija Na hinem korkori? Da, mora akana te phravav skroz aver tematika, kad objasninava o cilija, so i prvo o cilija, em so i o plani. Dik, organizacija sar organizacija, amen sarine jam svesna, našti opstanina možda 100 berš, ili pa 50 berš. Jekh dive ka avel kraj. Ama amaro kraj te ovel, inšallah, pozitivno. Te phenav te muka šuže korake ili pa šuže tragija. Inšallah, amen te ova o primerija, ogledalo da te ova averenge kola ka len amare primerija. Jer me jum but zadovoljno ando sa o phralja so jam ki organizacija, sarinendar, hem okola kola podržinđe, hem okola kola te phenav Duraldan dikhle, na ine možda finansiski, ama lafencar podržinđe. Me inum but zadovoljno. Sar Adnani, prvo me. Sose mangava kava te vaćerav. Me, Sevgjul, inum but povezimo religiozno, mora te iranava ponovo, odova džanea but šukar, znači, pendžarea ma dovoljno da šaj te vaćerav tuke, prvo tuke. Znači, organizacija isi la jekh javer cilj. So o cilj? Amaro. Te opstanina, ama ko jekh aver način. Na, Sevgjul, te opterećina manušen, na više te iklova primer, u stvari nane odova opterećenje, nego keda i tani situacija sa, keda i tano te phena buti moralno, tada već druga priča, a inače organizacija kana ka opstanini ko javer način. Sar ko javer način, pošto dovoljno džene ja momentalno. Dovoljno džene, šaj te phenav slobodno, šaj neko ka phenel, a kana Adnani vaćeri nešto, šunđola bez veze. E pozadina zorali organizacijaki, pošto i tane pozadina zorali, elhamdulillah, Sevgjul, amen dikham da nane potreba više te iklova. Sose amen dikhaja kana, okej, isi nekase kase potreba te pomožina, Sevgjul, amen sijam odola džene, inšallah, Devlesra nave, Devlesri izinea, kobor šaj, ka pružina lengo pomoć, ali nane te iklova primer ko javnost, sar so ćerđam dži akana. Te ikilam ko javnost, odova ko nešto but, nešto važno, so valjani čače, Alarmno ka vakera, ajde. Alarmno. A inače, organizacijako cilj tano akava, jer, uprala sarine, znači, jednoglasno anđam odija odluka, em dogovorisaljam, ko akava te očhova, ko akava lafi, ko akava lafi, znači, ko esavko način te funkcionišina. Dali soj me cilja akana, akana mle cilja, sar Adnani, lično, ama pali jekh kotor andi organizacija nien kokori, mada ko lengo saglasnost, da, mada ko lengo saglasnost, mada ko saglasnost sa akale phralengo averengo soj tane akate so podržinena, sar so vaćerđum i ka vaćerav, amaro cilj tano te ava, te ćera jekh, te phena, jekh džamija romani, amaro cilj tano, inšallah te ine nasipi, o cilj tano amaro ko Oberhausen, kava slobodno šaj te vaćerav ko javnost, amen, hine amen o nijeti sar so džanea, Sevgjul, angleder o virus, već te formirina nešto, ama pošto o virus na ine but dur amendar, nažalost, stopirinđa amen i onda automatski sarine, odova celo, te phenav, sarine barabar, mora te izjavinav ko javnost, te vaćerav, o hodža Elviri da amencar hine, o čhavo Kemčo, celokupno tu da, sar Sevgjuli, me, sar Adnani, ov sasto so dinđan amen podrška, mangava te phenav o phrala, o Velija, o Dževati, red, red, stopirinđam ando sebepi, zbog sebepi o virus. A inače tano amaro cilj i dalje, esavko proekti, esavko o plani tano. Ma me molinava e Devle, inšallah, o Devel ka ćerel nasipi, sa odova so valjani te ana ko than, prvo ka ana le ko than, pa onda isi amen ko cilj te roda. Inšallah, paralelno ujedno da rodaja te arakha nesavo objekti ili pa nesavo than. Znači, inšallah, e Devlesa navea, me sar so vaćerđum, e organizacija ka opstanini, uvek ka opstanini o anav lakoro, sose ka ovel povezimi ki džamija. Sose ka ovel povezimi ki džamija. E organizacija, elhamdulillah, nen kokori, ka povezini pe ki džamija i tako da so god ka valjani te pomožini pe, nane te pomožina amen više ađahar, nego ka pomožina e anavea prekali džamija. Ka funkcionira. Te ine nasipi, te ćerđa o Devel nasipi. Inšallah, o Devel ka ćera amari duša, Sevgjul, ka del amen o Devel sila, ka del amen, inšallah, o Devel prvo sastipe, vestipe, so i tano najbitno, pa ka uspina, inšallah, ko dova proekti. Ka olakšina amen o Devel o drum, inšallah. Amin. Odova. Pa ajde, ked siem već ki džamija, već ked siem ko adava proekti, zamisline, na primer, da e džamija te financirinel pe, dali isi tu nesave konkretno, te vakerava, taro adaja džamija, okej, već vakergjem deka objekti rodaja, ko Oberhausen. Ali soske ko Oberhausen, soske primer na ko Essen, ko Mülheim, ko... Šužo pučibe. Šužo pučibe, me dikhava jekh bari potreba ko Oberhausen. Sose dikhava jekh bari potreba, Sevgjul, ko Oberhausen? Me ka ponovina panda jekh puti o lafi. Me na dikhava manušen ki savi religija, em koj soj sar. Nane problemi, uglavnom i tano amaro Rom. E manušengoro pravo te opredelinen pe ki savi religija ka mangen. Ali mangava te phenav, ki Oberhausen isi amen but, but, but amare Roma. Broj jedan, Sevgjul. Te uspinđam amen, inšallah, e Devlese anavea ko Oberhausen te formirina. Amen kokori nijam svesna kozom Roma isi ko Oberhausen. Si but. Jekh, ka ovel šukar sa amare Romenge, a ujedno da ka ovel šukar amare čhavenge. Ka ovel šukar za amari pozadina, Sevgjul, so avela pala amende. Znači, amare čhaven, amen ka cida len čaj ando disave lošna druma, a? Ka na len, inšallah, e Devlese anavea, jer amen nane te formirina samo sar džamija. Amen ka ćera hem avera buća da ujedno, te ine amen mogućnostija te ćerđol, te ol nasipi, te ol amen, te phenav, pobari kvadratura, o cili tano amaro te ćera integracija da. Te ovel amen nesavo andre klubi, sar so isi primer ko džamije, kote me so vrtinava horane, isi len primer odola kika, ili pa nane nesavo bilijarde, pa televizije, pa isi onda odola programi. Isi len kujne, kerena džumake, habaske, kova, apsolutno. Znači, te šaj amare čhave da te vrtinen pe, te šaj amare čhave te aven te ovel len jekh zanimacija te phenav, kote ka ovel len da jekh than, ali ujedno da, so ka ovel, ka ovel o rahatluko amenge da, e roditelenge. Amen da ka osetina amen rahati. Sose, nane te misline čhavestar, o čhavo dželo ukuri, o čhavo akari, nego ka ovel tut odova ki godi da o čhavo i tano ko sigurno than. Me molinava e Devle, o Devel te pomožini amen, te del amen sila. Pa amen ka pomožina amen sarine maškar amende. O dujto pučibe, u vezi o financije i red, red. Znači, me vaćerđum i ka ponovina ponovo, ko anav sa e phralengo. Znači, šućur e Devle. E pozadina tani, mangava te phena, ko izrazina ma negativno, ko finansisko aspekti pozitivno. Elhamdulillah. Znači, opstanak bizo problemi šaj te ovel amen, nane amen odola problemija za sar ka opstanina, so ka ćera ili red, red, nego amen realitet, mora te vaćerav da isi amen već pala amende pozadina i odolestar da amen počminaja. Nali, te na ovel amen pozadina. Aj ka vakera pomoderno, sponzora palal, ajde. Kara šungjon sar sponzora demek. Znači, kote sponzorišini i ačhiđare ando dova da sebepi, ne, bizo nisavo problemi, bizo nesavi razmisliba te razmislina, ka ćera li, na ćera li, ka opstanina li, na opstanina li, nego amen džaja anglal, rodaja. Da. Možda kana i neka završina se virtuelno virus, možda bi neka kana i na rakhaja, ama, nažalost, so phenđa o gadžo, o tom potom, amen ka Amen počingjem adava sine, mislim, koga sine, februar li, keda sine, mart li. Ja, ja. Dinava već počisalo tačno projekti, te arakhlem da projekti. Neli, arakhlisalo be da projekti, ali za žal, o virus kergja odova so kergja i taka da mora sine, znači, te prekinina sa amare bukeca, sa but javera da bukja kola so manuša javera da počinge i mora sine ola projekte te ačhikeren. Ko samo, u stvari, ko samo krajo siem, Adnan, objasningjem, znači, kola tane amare cilija, jedino akana trebela, znači, te motivirina, hem te povikujina javno, ake me da kate akana koristinava adava so vakerava, desinela pe but ko Oberhausen, mangena but manuša ko Oberhausen te keren nešto, soske smatrinela deka i potreba i tano ko Oberhausen akate, panda samo falinela jekh. Adava jekh i tano o Oberhausencija, Roma kola živinena ko Oberhausen, više te oven svesna hem te oven aktivna. Apsolutno, te oven radosno so isi manuša kola so mangena te investirinen ko Oberhausen, kola so mangena te angažirinen pe ko Oberhausen, kola so mangena ko Oberhausen te pomožinen, znači, sar so vakergjam, e ternen te ikale le tari ulica, ma te džal te kerel lošna bukja, ma te džal te drogirinel pe, ma te džal ko lošno, kova, nego te čhel le ki džamija, te šaj te džanel soj Allaheskoro vahi, soj o Allaheskoro o kelimi. Znači, ko adava te cidaj maksimen, hem trebola amen sar Oberhausen Roma, me prvo adava vakerav, me radosno sium, so isi amen asavke manuša sar tu, sar o phralja, kola so bešena pala tute, kola so baš privileg, prioriteti dena sar Oberhausen te pomožinen ko Oberhausen te phraven tumare objekti. Dik, akava i tano jekh baro pridones amenge, e Romenge ko Oberhausen. Jekh Oberhausenco trebela te iklol akana em te vakerel: Elhamdulillah, me inum radosno so sijum baš ko mo grado, mangena nešto te keren amare čhavenge, amenge. O Allah ake neka del, inšallah. Me agjaar phenava. Me jekh lafi ka vaćerav, inšallah, akava, inšallah, ko te phenav za kraj. Sevgili, o pejgamberi Muhammed alejhi selam, da počminđa te phenel o islam, on počminđa prvo jekhea, pa dujtonea, pa tritonea, pa pari, pari, barilo broj. Tek amen na, e Devlese ko anav. Amen akala aktivistija so sijam, te phenav aktivistija. E Devlese izinea, e Devlese anavea. Me jum ubedimo da amare Roma, inšallah, e Devlese ko anav, ko Oberhausen ka odazivinen pe, jer poviše puti alelam informacije, pučlam, dikhlam, ćerđam lafi, sar šaj, so šaj, pa nadina amen, e Devlese ko anav, ka odazivinen pe amare Roma. Hem ka formirina odova so valjani te formirina, a džanea sar, Sevgili, pana pošukar dičhola, pa šunđola, keda već sa ovela gotovo, tada ovena o manuša, sar phenela o Nemco, neugierig, ili pa sar vaćeri pe o lafi ko romane. Ake me da ka arakhav, ka rodav jekh, neugierig i tano manuš. Mangena te dikhen, ili pa sar te phenav. I ov ka avel tu, Sevgili. Ka avel, i pa, džane sar. Ka aven, i ačhiđa re dive. A, isi ma, radoznalo. Radoznalo. I ka mangen te džanen so desini pe, so isi, so nane, i ačhiđa re, inšallah, ka ovel, e Devlese izinea, ka ovel. Amen nadina amen da ka ovel. O Devel i baro, ka mukel po rahmeti, ka pomožini sarinen, palil amen. Amin. Sevgili, te isi panda nešto? Nane, amen siem ko samo krajo, mangava samo jekh te phanav akalea, ake pre te phanav, zamolinava, znači, sar so vakerum ko samo početak, me izvinava ma e Adnaneske, izvinava ma sa e phralenge ko leluma than me ko akava način te povikujnav e phralen, avdive dobingjum informacije, kola so maltretirale ko Streumerstraße, amen ko Oberhausen, amare romane maksumija, tari nacističko strana marde e maksumen, i povikujnava sarinen, znači, ko jekh, ajde te vakerav, nane štrajko, nego i tano jekh demonstracija, znači, vikinava ko demo sa e phralen tari okolina Oberhausen, znači Gelsenkirchen, Essen, Nordrhein-Westfalen, ajde agjaar neka ovel, so, znači, održinela pe 5.9. ko 10 o sati ko Hauptbahnhof, održinela pe asavki jekh demonstracija, kote so ka udžarela pe dži ko 500 džene. Znači, ka oven sarine Germancija, khoraja, taro sa o nacionalitetija, i ma muken ma korkori, so te vakera. Znači, ma te ova me samo Roma da te, a e Roma kerela pe buti. Nego povikujnava ko poširoko, sa e phralen, ko so isi len adava šajipa, neka uklen, neka len mancar kontakt preku Messenger, me ka dav tumen informacije, kote te ovel, znači, te aven, neka aven, ka zadržina amen sati, najkasno 2 sakja, znači, trajnela celo ceremonija. Te podržina amare znamencar, amare romane znamencar, te iklova, te sikava solidarnost, te sikava deka amen da siem akate jekh delo taro akaja zaednica, em deka borinaja amen amare pravonge sar Roma, te šaj te da jekh arka isto amare pravonge, tajsa te dža te phrava udara, hem te roda amare pravija. Adaleske rodava tumendar podrška, na finansisko, na džanava so, podrška samo te aven, te družina amen, te upoznajna amen, hem ujedno te ova, znači, prezent, te ikera amaro bajrako romanano, hem te počina više te sikava amen, o svest amaro više te razvina le, znači, o nacionalno razvoj te sikava deka amen da postojina akate o Roma, deka isi amen pravija, hem deka našti kerena amenca sa so mangena. Znači, povikujnava pana jekh puti sa e phralen, dokolku isi len interes, neka kontaktirinen ma, me ka dav len o informacije, znači, 5.9. ko 10 o sati, povikujnava sarinen, me rakhovava da te ka iklovav, ka kerav lafi, ka kerav jekh govor, e Germanconge, ka oven političarja, ka oven poviše manuša, kote so ka šunen amen, i šteta ka ovel me te ikljova duje, pandže, 10 dženenca pala mande, tano but hari, a ikljovea, znači, e Romenge te kera lafi. Adaleske povikujnava ko baro broj, sigurno neka aven, dujsake te družina amen, i posle adava pale siem slobodna, šaj te kera sa amare aktiviteti. Inšallah, inšallah, ko da zvinen pe so više phralja. Inšallah. Jekh baro pozdrav dži ko mro verno gledači o David Jotem, znači, hem dži ko Rahmi Hasan, hem dži ko Samuel, hem dži ko sa amare dikhutne Isa Azemović, jekh baro selami isto, dži ko Ibni Abazi, hem red reda javera kola so avdive, znači, na dikhava akana katare, za žal, ko watch party ko Zoom, o anava na dikhava, na dikhava ko amare stranice, lenda i selamin kerava, pozdravinava ko YouTube platforma, isi ma manuša so dikhava len, i lengere da anava našti dikhava, adaleske pozdravinava len, hem našti dikhava tumare komentarja, pošto komentarja samo džala preku Facebook, za žal, adaleske me izvininava. Ajde ka ava pana ko adava zaključno jekh lafi, Adnan. Dava tu 5 minuti, a te šaj te obratine tu amare dikhutnenge, so mangea te apelirine dži len, savo apel mangea te de lenge. Bujrum. Sarnajengja ka bičhalav lenge jekh selami, jekh pozdrav ili pa sar god te vaćerav, mangava te phenav sa e phralenge, phenjenge, kola dikhlja amen, kola šunđe amen. Inšallah, ka ovel jekh pouka prvo amenge, pa tumenge sarinenge. Znači, me lično ka zamolinav tumen, e Devlese ka anav, odazivinen tumen ko akava ćeribe lafi so vaćerđa o Sevgjuli Zapeti, korisno i tano amenge, korisno i tano amare porodicenge, korisno i tano za amari zajednica. Akava mangava te bičhalav jekh but baro selami sarinenge, kobor šaj te odazivinen tumen, odazivinen tumen, ka ovel pozitivno amenge, verujnen amenge, hem amare čhavenge. Ov sasto, Adnan. Sar organizacija mangava te bičhalav selami andi organizacija, elhamdulillah, len kokori. Sa e phralenge kola dikhle, hem kola šunđe amen, hem isi manuša kola pendžaren amen, ili pa kas sine amen buti, kas ćerđam nesave proektija, kas pomožinđam i kas na pomožinđam. Selami ando sa o phralja, andi organizacija len kokori, mangava ujedno da sa organizacijenge te bičhalav selami, trudinen tumen maksimalno, kobor šaj te pomožinen, kote našti pomožinen, ma otežinen, povucinen tumen, vodinen računi, ma khuven ko sa o buća, ko rizična buća, kote ka mislinen da šaj ćeren, kote so na hala tumari jak, ma khuven te ćeren jekh delo pa te ačhaven e manušen ko ekvaš, desisajle asavke buća, doživinđam, šunđam razna, te phenav, priča ando narodo, sa so ale palo dova kora amende te džanen pe, ali mangava kalea te bičhalav jekh apel, jekh selami, ćeren buti kobor šaj pravedno. Kad šaj te pomožinen, pomožinen, keda našti te pomožinen, deden e manušenge jekh šuži motivacija, deden, ćeren lenge jekh dova, pa o Devel inšallah neka pomožini hem olen, pa i amen. Sevgjul, tuke mo phral mangava but, but, but baro, baro pozitivnost ko to ćeribe buti. O Devel ka ločhari to drumo, inšallah. Ka barja deredža, e džandipa si pana but pobuter, hem inšallah, kozom so ka pomožine, prvo kokori tut, odova ka pomožine amen, inšallah. Amin, amin, amin. Ov sasto so sian sine jekh delo akale emisijatar, so odazivingjan, so na odbingjan ma, Adnan, so leljan tuke vreme i džanava deka but sian zauzeto, ali tu leljan tuke vreme, akaleske baro ov sasto. Samo te najavina, znači, pana jekh puti, iranen od početak, dikhen o video, ali te kerava lafi, sostar kerava lafi, so te ponovina ma, šaj komotno akala so pučena, o phralja so dikhena, znači, amare dikhutne, neka od početak ka završinel, neka dikhen preku i platforma YouTube, ali te ili pak o Facebook, ovel tumenge, znači, informirime sostar keraja lafi baši peti, so trebela te ovel, soske pučena, te irana ma ko adava, uvek man rado viđam gosto, vakerena o gadže. Me džanava deka tu ko poveke teme šaj te kere lafi, taro islamsko aspekti, da, taro biznis, da, taro sa. Akaleske jekh baro ov sasto so avdive sian sine mo gosti. O Allah neka mukel po rahmetluko upra tute, te familijate, a ujedno upra ko phralja da kola so i tane isto aktivna pala tute, kola so pučena pala tute, so podržinena tu, arka tuke so dena. Inšallah, ko javer prilike ka ave lencar barabar, te upoznajna len, te šuna lendar da, Hem inšallah, panda but vreme te postojinen tumen da sar organizacija, te oven uzor bašo humanitarna organizacije, hem but džene te len primer tumendar taro humanitarna organizacije. Me smatrinava, me akana ka la mange adava pravo te vakera panda jekh lafi, deka tu na sian, kozom me so pendžarava tu, tu na sian adava manuš, sar koj god mangela te pomožinel, te kerel peske korkoj pi organizacija humanitarno, i te javinel pe tute, te pučel tu za jekh savet, me mislinava deka tu nane te odbine le, nego maksimalno ka pomožine le. Na, normalno deka pomožina, jer o manuš, Sevgjul, dikh, amen ađahar phenaja, o manuš dok i dživdo sikljola, a najšukar sikljola ko greške. I okolo purane hine len greške, ama siklile ko greške, tako da odoleja da te phena popravinena pe, pazinena te na grešinen. Ili pa siklona ko greške te na grešinen više. I odolese, naravno deka pomožina svakonese, kogod te javini pe, kad god te javini pe, so šaj te pomožina, so stena. Da, da. Panda jekh lafi mangum te vakerav, najbolje sikljola manuš, me sikljovava uvek ko tugje greške. Potrudinava ko tugje greške te sikljovav, a ko me greške, so te vakerav. I adava da ponekad desinela pe. Toj mange sasto mo phral so sian sine avdive mo misafiri, Allah inšallah, pana jekh puti tut, te familija, hem sa te najpašen. Te arakhel tu Allah inšallah taro akava virus, vakera. Hem inšallah pana but te postojinel i organizacija, hem te pomožinen amare zagrozime Romen, kola so nalazinen pe ko područja. Amin, Sevgjul. Sevgjul, selami pande put sa gostonge. Alejkum. Mangav hem tuke lokhi rat. Selami ćer sar ćere. Pande put, but pozdrav, but baro selami sarinenge phralalen, phenjalen, kola pendžarena amen, kola ka dikhen, kola ka šunen. Oven saste, o Devel neka del tumen sastipe, berećeti, rizka ano tumare ćera. Inšallah, so šaj pobuter te podržina. Selamun alejkum. Alejkum selam. Aki, pakjavane dikhutne, akava sine, znači, jekh, pana jekh emisija taro amari programa, taro Roma EU Web TV portal. Znači, već sar so navedingjem, amaro hadžija Adnan Nasufi, ki tema, znači, kola pridonesija dži akana angja i organizacija Na hinem korkori, adava već pokušingjam akate kozom so šaj ko mogućnosti te buvljara akaja tema, ta bi te šaj te dikha da sar funkcionirela asavki jekh organizacija koja so postojnela već trin berš, hem panda postojnela, hem panda pomožinena, panda aktivna i tane. Znači, aki akaja sine jekh emisija, me izvinava ma sa okolenge dikhutnenge kola so, znači, našti sine te čitinav lengere o komentarja. Hem normalno ka potrudina amen ko javere prilike adava te opravdina, znači, te šaj te postavina lengere prašanja, dokolku isi len nesave prašanja. Pana jekh puti zamolinava sa e dikhutnen, pogotovo akala so bešena ko Oberhausen, oven hari poaktivna, vodinen računi, den, znači, jekh vrednost akale bukjake, džan ko izbora, glasinen, te šaj te ovel tumenge da, ama tumare čhavenge da, i istovremeno tumare familijake da, tajsa pokolaj, te pomožinen ki akaja buti amari romani koja so mangaja akate te anava, ko Oberhausen akana, ili sar početno bi vakerava Oberhausen, soske me avava taro Oberhausen, investirinava mo vreme Oberhausen, trudinava ma maksimalno ko Oberhausen te anav jekh reforma, akava našti kerava sa dži kote amare Roma na kerena akala važna bukja. Ne moraš te aven, ne moraš te oven aktivna, ne moraš te oven političarja, ali ko akala demonstracije, te ova jekh, ko izbora te džan te, znači, te den pumaro hango kaj so mangena, kaske mangena, ma te dozvolinen, znači, asavke nacistička partije te aven ko zakoni, te oven pridones, te bajron poviše, soske tajsa ka ovel amen pobaro problemi kova so našti rešinaja. Adaleske vikinava sa e phralen, znači, aven ko 5.9. ko 10 o sati, baši demonstracija te kerel pe so akate vršinela pe ki ko Oberhausen so veršisalo upro akava amare čhave, hem panda jekh puti vakerava, džan glasinen 13. septembri, kova so, znači, ka oven amen amare akate lokalna izbora, džan ko lokalna izbora, glasinen. da bi te šaj te sikaven deka amen da inem jekh zaednica, em deka mangaja amen da te integririna amen ki adaja zaednica kaj so živinaja. Ake adava samo mangava. Znači, ko celo NRW džan hem glasinen kom so šaj. Hem panda jekh puti vakerava, ka kera amen akana dži ko 13-ti ka ovel amen počesto asavke programe te sikava amare manušen sar glasinela pe, kase si pravo te glasinel pe, okola kola so na dobinge, znači, adala, te vakera, cečovi baši glasiba, kote isi len adala pravija te džan te roden adala glasiba, glasiba i tano jekh but važno buti, em kozom i tano važnostija, ka potrudina amen akala dive pale te kera programe, em ki sekoja programa ka navedinav, taka da te ovel amen dovoljno šajipa dži ko 13-ti te džana, znači, kola i tane amare, aj ka vakerav, ka koristinav i germansko lafi, Pflichten, znači, amare obaveze, kola so trebela te ana len amenge, odnosno amare čhavenge. Pana jekh puti, oven saste so sien sine jekh delo tari akaja emisija, oven saste so mangena amen, so puštinena amen, so pratinena amen, so podržinena amen, so delinena o videa, tumen ka ovel tumen o šajipa, znači, jekh, pana jekh puti te dikhen preku o platforme, sar so YouTube, Watch Party ili amari stranica, hem Facebook, normalno, šaj te dikhen, znači, akaja programa, mange na ačhola ništo aver, nego te dikha amen sreda, izgleda ka ovel o Ahmet Rasimov, pevači, amaro legendarno pevači, nadinama deka ka ovel akate, sastipaja, vesto, sasto, ka ovel amenge, hem ka družina amen maksimalno, povikujnava sarinen ki but brojka te ova, hem te družina amen zaedno. Ake, pozdrav mandar, dži ko sa me dikhutne, a posebno dži ko okola kola so mangena amen, poštujnena amen, hem uvek i tane verna gledači. Baro pozdrav.